Well, e tabata na mal estado, pero despues di limpiesa tur cos ta bira hopi mas miho. Nos ta masha contento cu nos a haya un new look. Mi ta encanta e color nan a pone, pasobra e ta e ta pone e lugar mustra manera, hey, tin hende ta biba akinan. Manera semper ta bisa, un palabra ta facil, cualkier hende por papia. E ta action ta esa locual ta conta. Si bo ta bisa bo ta bay haci algo, haciele y ora bo ta pruba den e pueblo cu ya bo ta un hende di bo palabra. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Rule the road manera un rei ku bo auto nobo ku e Kings Deal di CMB. Probecha di e pagonan mensual atraktivo ku e mihó kondishonnan pa bo kartera i CMB ta na bo 1% cashback ariba e suma di e préstamo di bo auto. Ku aprobashon di bo préstamo, Bo tin chèns di gana premionan atraktivo, asina abo por sigui disfrutá manera un rei. Pre-apliká ta fásil i rápido. Bishitá ruletheroadaruba dòt kòm òf chat ku nos ariba cnbnv dòt kòm. Aruba bo ta kla p'e? Un biaha mas, Baggy den Bario, 25 di april na Pia di Hooiberg. Nos a warda bo for di shete or di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por depositá esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Un, dos y un, dos, tres y. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. Tur mainta ta cuminsa cu un magia electrico. Di chikito te grandi nos tur ta sintié, mir'é y bib'é. Distribuyendo bon energia ta parti di nos dia. Esey ta locual ta haci nos, nos. P'e piscadó y e deportista, e studiante y e artista, e trahadó cu no por warda pa yega cas cerca su famia. Nos ta traha pa e magia eléktriko yega tur kaminda. 75 aña iluminando nos pais, bo kompania lokal. Elmar. Selebrando 75 aña. Ku pashon, ku amor, dia den dia for. Destribendo lus pa nos tur, den kada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Ku bon energia nos ta traha pa Aruba progresá. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo kompania lokal. Elmar, redefiniendo energia. Bon dia. Bon dia, Alicia. Ta cu Tina, bo specialista di hipoteca na RBC. Con ta cu bo? Bon dia, Tina. Ta bon pa tende di bo. Con ta? Bon, bon, danki. Mi tin noticia tocante bo aplicacion di hipoteca. Ok. Bo hipoteca a wordo aproba! Sheila por fin ta haya su kamber grandi. Laga nos topa pa finalisa e terminonan, ok? Danki na bo, Tina. Masha danki! Tina, asina hopi danki pa tur bo ayudo. Nos no por a logra esaki sin bo. Bo spesialista di hipoteka di RBC ta trese konosementu, sea ku ta bo promé kas, planiando bo siguiente paso o kambionan pa finansieramente bai mas dilanti. Nos ta aki pa guia bo dor di kada desishon. Team up ku Nagico i score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo! Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfruta di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Loke ku bo ke, aki na Gon Tire sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe la bon tayer bo ta ay. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer. Norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer y calidad, servicio bon, 30 sali cla. Service bo auto na bon tayer. Cambia bo zeta, bon tayer. Laba bo auto, na bon tayer. Paga bo luznan den e dashboard. Bon tonti bon tayer, van norti bon tayer. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta bibo y directo aki for di Wilhelmina Straat y den e caso aki nos ta riba un djabierna. Awe ta dia diesshete di april. Bon bini den nos noticiero, bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mi tin mesora e restaurantnan pa bo bishita. Manera por ehempel na Gloria Nan ta warda bo. Kon bo laga? Nan ta warda bo na gloria pa bo pasa rato dushi, bai wak bo pelicula, bai come na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, PF Chang, tur ta warda bo, Starbucks fei tren pan tambe ta warda riba bo. Stay and play pa e muchanan hunga, bai mira bo pelicula, bai mira Mario Bros tambe cu ta on riba pantayanan grandi y kon bo ta sinta Aya na Gloria. Nos ta warda bo un fin di siman completo, no por bay sin bo bishita na Gloria. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, tur tey, chalupa, nan ta warda bo na cualke un di e Taco Bellnan Santa Cruz, Playa, patras di Corte na Kinikini Building y tambe Sasaki y tambe na Noord. Bay saborea bo taco. Muchanan ta gusta come Taco Bell. Adultonan ta gusta come Taco Bell. P'esey, bishita nan, nan ta warda bo. Ritz tin su cumindanan cayente merdia. Apart cu fo'i tren pan, nan tin desayuno. Merdia nan ta prepara lunch pa bo. Nan ta keda na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard y na Bubali. Y di mes e super un ta koe papia mes. Ta ko di saborea tur dia. Urataka Center tin su cuminda merdia pa bo, e special di merdia di Urataka Center. Ademas nan ta conoci pa nan pizza y tambe nan chicken wings y e bucket di cerbes bon friu. Figo t'ey pa bo. Figo ta keda na Dakota. Na unda e ta keda Pegá ku Ritz na Dakota i nan ta habrí awor aki ku e pasta ku bo di gani kome. No solamente pasta, pero tambe pizza. Bin un rato, djawo te ku anochi lat nos ta habrí. Terras Bar and Café ta habri sinkor, sinko djatardi i e cocktailnan ta bai na special di sinku pa shete. Bai saboriá bo cocktail i bo kuminda tambe Durante oranan di anochi na Terras Bar and Café. Red Fish e ta keda ariba Red Fish ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Bo tin gana di come pisca? Awel, e weekend aki, awe, mañan djadumingu, yega riba serka nos, pasobra nos tin mochi di jampou, nos tin filet di pisca, nos tin cabaron, calco crioyo prepara cu e secreto di Herbie Merryweather. Asina ta, bai bishitá nan, bai saboreá bo kuminda aya na Red Fish awor aki. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Pa djesun florin ku sinkuenta sèn, bo kuminda ta warda bo i ta bo dilanti nos a sak'é. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Mas popular na Aruba, nan ta warda bo na Kowloon Restaurant n'e momentonan aki pa bo bin saboreá un dje kotsmolnan, beef of chicken, tambe roast chicken Chinese style. Bo ta haya cutlet, bo ta haya tambe e wonton soup, Kowloon soup. Tur esaki ta warda bo aya na Kowloon Restaurant n'e momentonan aki ke fried rice sabroso. The Grand Fish, The Grand Fish ta keda dilanti Seaport. Bo di siga di saborea un special di algo di lama? Awel, nos t'ei pa bo. Bo ta haya bo pan bati asá ku keshi. Bo ta haya e e musselsnan, e escargot, piská kòrá hent'é i tur kos tin pa bo i tambe e aros de mariscos tambe ta warda bo aya na The Grand Fish awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Asina ta, bai saborea bo wrap, bo salada i bo sop na un di e Subwaynan awor aki. Café Marily. Cuminda Arubiano Crioyo Stobá. Net despues bo pasa rotonde di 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 despues Santana na bo man drechi bo ta haye. Marina Pirata ta warda bo. Marina Pirata ta habri seis or awe tardi. Nan ta habri seis or. Nos amigunan ta habri seis or di tardi pa bo bin saboria bo piská sintá riba e pir Rondoná di piská den e lamá bou dje pir. Sí! Anto bo tira un pida pan, bo ta wak ku nan tur ta lanta riba bo. E sábalonan tur ta lanta. P'esei mi ta bisa bo, pasa na Marina Pirata e wikènt akí despues di seis or, bin saboriá bo piská. Kentucky Fried Chicken, e galia di mas dushi ta di Kentucky. Kentucky! Ah, nan tin pa bo e two piece, three piece, five piece, nine piece. Y tambe 15 piece y tambe 21 piece bucket. Ke men nan tin e galiña pa bo saborea. Nan tin e twister, e ta bini wrap di galiña hopi dushi mes. Tambe bo ta haya pan ku galiña, nan ta prepara tur kos, nan tin mashed potato, nan tin corn on the cob, tur kos nan tin pa bo na Kentucky. Pasa un rato. Aruba su loteria ta parti plaka pa e pueblo. Ayer ta tin como 70 ganador na bisa mi. Di e kada un a gaya 1900 heldo na bisa mi. 1900 y pico, como 70 ganador ta tin ayera di Aruba su loteria. A dal e roll down cu a bay y como 70 hende a gané. Awe tur ta para den fila largo. E juffrouw amiga di mi cu ta traha na lote nanan cu ta saca e papelnan e tabata druk druk pero cu pasenshi el a atende cada un pa cada un haya nan premio bon duna durante dia di awe. Rei largo pa cobra, ya bo sa. Tambe e corda di bo wega di catochi Lucky Tree y awe bo tin cu corda bon cu awe djabièrnè e Mini Mega Plus ta un miyon 375 mil y cu shete florin bo por dal e premio aki. Marichi Printing ta warda riba bo pa asina nan print shirt pa bo. Nan tin tur color, tur size di shirt, nan ta print loke cu bo ke y e cantidad cu bo ta desea. Esey ta na Marichi Printing 586 8989. Eden Garden Coffee House hom ta keda na Piedra Plat. E ta keda na Piedra Plat, anto nan ta habri cu nan special cu nan tin pa bo. Anto awe por ehempel, e special cu nan tin pa bo ta djabièrnè two for one smash burger. Awe merdia bin smash burger awe djabièrnè. Anto mañan nan tin djasabra y djadomingo e barbecue. Barbecue djasabra y djadomingo tin barbecue aya na Eden Garden y awe nan tin two for one smash burger. Bay busca di bo, bay saborea bo cuminda. Aruba tambe, mi kier recorda bo mesora ariba Hardcore caminda bo por haci ehercicio. Bay tren pan, bay haci ehercicio na Hardcore for di cinco or di marduga caba nan trae pa bo. Cinco or di marduga te cu dies or di anochi. Bingo Aruba Te wegi bingo ku djadomingo tin Aruba den su gara total. Anto bo tambe tin ku hunga bo bingo, buska bo karchi bingo, tin hopi premio, dies wega, dies ganadó garantisá ku e weganan di bingo ku èkstra premionan adishonal ku ta kosta plaka tambe ariba bo premio. Tur esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, tapa kòrá. Anto biniendo bèk riba bingo, si bo mester ticket pa nan hib'é na bo kas pa e wikènt aki bo hunga bingo, seis 99 99 14. Esei ta e number. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, sabornan nobo ta riba merkado. Busk'é. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo unda ku abo yega. Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, sí, esei ta di Purina, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Prolift, Prolift, sí, forklifter i pallet jack, nos showroom ta keda na Eagle Bowling. Nobo nobo, electric, di gas, gasolin, diesel, I e pallet jacknan ta di electric of tambe manual. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger ta masha importante pa bo haci den bida pa asina bo check con ta cu bo salud. Ante ora ei testnan di sucu pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di colesterol pa preveni malesanan di curason. Tur esaki ta posibel na Laboratorio Familiar. 583. 14 15 ta e numero di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Molen, ambiente completo tin. te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta na Molen, ambiente completo. Pafó tin un truck pa bo saboreá bo kuminda sabroso na Molen. Ayer mi a saboreá un hotdog den mardugá ei, baha bon, ku siboyo, ku ku ketchup, ku mustard, tremendo ku ei ta ta. Lanta fet fet awe. Food Fit i Birkenstock Ta warda bo, kòrda bon, Footfit i Birkenstock tin e sandalia konfortabel pa bo pia. E sandalia, e slof, e Fin Comfort, e Birkenstock, e Hush Puppies, tur esaki bo ta haya na Birkenstock Store ariba LG. Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. I kòrda, si bo ke hasi bo manicure i pedicure i mantené tur kon nèchi limpi, bo pia ku bo uña di man, kòrtá nèchi, ante ora ei bo tin ku bai na Backstage Salon ku ta keda den Dòkter Henriquezstraat. La Moderna ta e pakus de pueblo, nan tin paña pa henter famia, kòrda bon, Primera Santa Komunion, bo tin ku bai buska bo bo pañanan pa e muchanan. Kòrda bon, bo bo yunan, bo yu muhé i bo yu hòmber chikitu ta bai hasi Primera Santa Komunion. Algun shen di e muchanan ei ta hasi ku Antonio bo tin bai buska e pañanan, e flus bunita, e kamisa nechi, e karson, pa bo yu ta bon bistí e dia speshal aki ku pañanan di La Moderna, e pakus di e pueblo, nan tin e sapato pa e muchanan tambe bisti i ku ta bai ku deskuentonan spesial. Paña pa tur momento, pa hòmber i muhé, adulto i mucha, La Moderna tine. Island Finance, bo mester un plaka fia den purá? Awel, no ta problema, Island Finance t'ei pa yuda bo ku un préstamo. Nan t'ei pa yuda bo ku un préstamo. P'esei, bai buska tuma kontakto ku Island Finance awe mes. Pa asina nan por fia bo e plaka ku bo tin mester i paga segun bo forsa. Esei ta Island Finance t'ei pa yuda bo i guia bo den e préstamo. Cool Squad Na San Nicolas e ta keda. Bo mester airco nobo? Awel, King Sale, King's Sale, e ta un airco cu descuentonan ariba celebracion di Dia di Rey. Sí, ante ora ey, mi kier acorda bo pa bo no lubida di pasa na Cool Squad cu tin e airconan McQuay, Boreal na prijsnan special cu celebracion di Dia di Rey. Wing Tun Home Center ta kla pa muebla bo kas kompletamente. Kompletamente, shon. Tur muebles nos tin pa bo i anos por yuda bo. Dikon? Pasobra nos tin un layaway plan. Bo ta paga poko poko, sin interes, un prijs tin den tur loke bo ta mira den den e Wing Tun. Anto bo mester kòrtina pa baño, bo mester di Bo bo mancha pa pone paña pa laba. Bo mester di mesa di quartzstone, marmer, granit, kashi pa baño, kashi pa kushina, kashi pa pone den kamber, kashi pa pone den sala, osterizer i hopi kos mas ta obtenibel aya na Wintun ku ta warda ariba bo. Pasa Wintun, e bakinan tambe t'ei, baki pa planta mata, tur kos t'ei aya na Wintun. Bin seka nos. Candle oil ta e mihó azeta. E ta e bòter kòrá. Su tapa ta pretu. E ta fásil pa rekonosé. Anteori mi kier rekordá bo pa bo pasa den kualke supermarket i bai ku bo azeta di candle oil ku ta e mihó azeta pa motor di outo i motor di boto, pa transmission, gear oil, etc. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra i e premionan ta bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery, sorteo di diario, sorteo di Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec Ecotec tin e bakinan pa bo hasi limpiesa rond di kas, bakinan pa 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 residencial y comercial. Tur bo ta haya na Ecotec cu tin un tremendo servicio. All tu car ta warda bo cu bo auto nobo, e Changan, autonan electrico, double cab, gasolin, diesel, Tur e tipo di autonan aki, eléktriko tambe, nos tin pa bo. Bin, kana rònt den, wak e auto i kla bo ta. Esei ta na All To Car ku ta warda ariba bo. Kampion Self Service tin bo piská i si bo ranka sali bai awor aki, bo ta haya djampou na Kampion. Djampou fresko, pargo. Bo ta haya tambe picuda y tambe mulato y tuna na mochi. Tur e piscanan aki Ta obtenibel nes momentonan aki na Kampion Self Service. Bai bishita nan, nan ta warda bo ku e piská ku abo tin ku saboriá, ta piská fresko fresko ka yega, nan tin jampou, pargo, nan tin pa bo tambe mulato, mochi tuna, Bin, si bo yo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, nan tin pa bo pan dushi, frio masha dushi mes, mainta tin pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Pasa bishita nan, nan ta warda bo awor aki cu e champou, e pargo, e mulato, e picuda y e tuna fresco. Smart System Security, Abo ta buscando mas seguridad? Pa bo kas i pa bo negoshi, hink'é den Smart System Security. Nan tin sistema di alarma, kamera di seguridat, patruya di riba kaya, smoke detector i hopi kos mas ku nan ta ofresé komunidat di Aruba na momento ku abo kier un servisio di seguridat garantisá. Yama nan 588 4259. Kooiman! Ey, completo! Kooiman ta warda bo. Kooiman tin tur material cu bo ta buscando. Cora bon, nan tin un flyer, un folder yena cu producto y e prijsnan y e descuentonan cu nan ta dunando e comunidad di Aruba. Power tools tambe nos tin pa bo. Pasa y bishita Kooiman awe y e weekend aki tambe di shete pa shete djadomingo nuebe pa dos. Esei ta na Kooiman bo mester ta. Kooiman ta warda ariba bo. Restaurantan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Restaurantan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport pa bo pasa rato dushi. Saboria un koi bebe un cocktail of tambe bin come wor aki merdia na ke pasa y dinner tambe na ke pasa of bai dinner tambe y come breakfast, lunch, dinner na Café de Plaza cu ta keda na Seaport. Den e área di hotel bo por haya tambe nos amigunan di Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner. Y si bo ke dinner carni cu pisca bo ta bay na Fishes and More of bo por bishita tambe ademas di Fishes and More bo por bishita si bo ta desea tango, si, y sopranos pa un ambiente diferente cu musica y algui bebe. Y bandi lama bo ta haya tambe Hadicurari cu Mumba. Nan tin desayuno, lunch, dinner den un ambiente bandi lama. Dushi ambiente, musica, tur esey tin aya banda. Airtec, airco nobo, na playa bo ta haye, na playa, Airtec, Curiestraat dos, Ganga, ariba e airconan marca Midea na Airtec cu tin delivery y e gri, gri tambe tey y nos tin free delivery pa bo. Nos ta hiba e airco, nos no ta cobra bo y bo ta pa, nos no ta cobra bo pa hib'e y ora cu e airco yega e ora bo ta paga. Swipe of cash p'e airco cu nos ta hiba pa bo. Esey ta AirTag. 583 9944 Yama pidi bo airco awor aki. Apex Barcadera e ta keda na Barcadera. Cement fresco anto empaketa na Aruba. Tambe na Apex bo ta haya santo, bo ta haya bloki, pavers, klinkers, tur ta warda bo aya na Apex. Post Aruba NV. Nan tin servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV. 592 08 04 ta e number di telefon di Post Aruba NV. I kòrda ariba e-post kaminda bo por shop online unda ku ta i unda ku ta nan ta bin entrega bo loke bo a pidi na momento ku e yega. Blossoms Restaurant ta warda bo pasobra einan nan tin pa bo na Blossoms Restaurant e servisio di mesanan di teppanyaki kushiná bo dilanti. Zuiver, ha? Tambe nan tin pa bo e servisio di Chinese menu kaminda nos ta kushiná den nos kushina i sirbi bo na bo mesa den nos dining room. Nos ta warda bo na Blossoms e wikènt aki. Bo ta yega trankil, subi bo subi e lift i e ta hiba bo den porta di Blossoms Restaurant. No lubida, un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Dikon? Pasobra nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un 65 di Forenses. A to Z, Roof and Home Restorations, problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi? E ora ey yama nan mesora pasobra ademas di drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur cos cu tin di haber cu dak, nan ta haci trabou di construction tambe. Nan ta yuda bo. 741. Kuater ocho dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá, pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment ku kier kòrda bo tambe ku nos ta bende kalichi mix, nos ta bende unwash three quart mix stone i tambe nos ta bende granite stone. Tur esaki ta aprobá pa trabounan na Aruba. Nan ta aprobá. P'esei, nan ta warda riba bo. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Tur loke bo mester pa bo administratie di ofisina, bo mester un stul di setondes, bo mester di un desk, etc. No ta problema, Office Systems ta warda ariba abo. Asina ta prepara bo, bai bishita nan, tremendo servicio, nan tin diferente desk, adjustable hasta, cu bo por traha sea para of tambe sinta mane cu bo ta desea. Nachi-Co, Sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe ta di Nachi-Co. Ta di Nachi-Co, no lubida, esey ta cu Nachi-Co. Y Partisipá pa gana tambe premionan, pasobra nan tin dos ganadó, kada un ta bai gana un Smart TV di 65 inch ora bo bira kliente nobo i ser un deal nobo ku Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat, bo mester tapa di wiel, bo mester wiper, tapijt, kos pa laba outo, taira, bateria, etc. CarQuest tine pa bo. CarQuest tine pa bo, p'esei pasa bishita nan, nos tin tur kopa service bo auto, nos ta bende piesa y nos por order piesa tambe si bo no ta haya na Aruba. Esei ta na CarQuest na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta keda kaminda ta skibi Packages 24/7 pariba, pariba di pariba di Wendy's Boulevard einan e ta situa, nan ta warda bo pa asina abo bai buska bo ticket pa bo bai biaha. Mi tin ku bai buska mi amigo Edgar di anaki pasobra nos ta kere bai kumpra ticket pa nos bai biaha. Ecogas tin e bòter di gas chikito, e bòter di gas chikito Ecogas tine pa bo. Ecogas, e bòter di gas chikito Ecogas na Tanki Flip, Ecogas na San Nicolas ta warda ariba bo. Campeon Self Service, manera mi a bisa bo, ta warda bo y nan tin e jampou ke pargo, mulato, picuda, tuna y e siboyo pica tempera. Aruba corda tambe ariba Yuca Restaurant, un restaurant nobo cu ta warda ariba bo. Caribbean Seafood and Grill y nan tin cumindanan masha masha dushi pa bo. Esey ta na Yuca Restaurant, asina ta nan ta warda bo, corda bo nan tin un seafood bowl masha dushi mes, anto nan tin roti cu seafood, roti cu seafood tambe nan tin pa bo. Esey ta aya na Yuca Restaurant cu ta warda ariba bo. La pasa caba spot. Mi kier recorda bo tambe ariba like and share awe, like and share shownan, like and share paso dos hende ta bay gana caha di cerbes Balashi tapa cora. Un di nan ta haya un pakete di Coca Cola, e otro di Malta Balashi, e phone holder tambe di 24 ora, ticketnan di Lotto cu Lotto 5 y tambe Mini Mega Plus. Tambe bo tin chèns di gana Bingo Aruba, ticketnan di Bingo Aruba, potato chips di Pringles, Pringles su potato chips, Festival Buscuchi Festival sabroso. Tambe bo tin chèns di gana awe ku like and share. Nos tin like and share awe, no lubida y tambe y tambe no lubida ariba otro premionan ku nos tin pa bo eh, di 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 e ta un cup se ta no? Di 24 ora. Asi, e ta un cup special, un cup eh, friu. Si, special. Den e caha ta. Ora bo yega bo ta bia bo ta wak. Tur cos bon e ta asi. Awel, esei e ta y ta premionan ku nos tin awe ku like and share ku um, ku e enfoke riba 24 ora su Facebook page. Just like and share bo tin chance di gana. Aruba laga nos arranca sali ku bishita di Julio Rincon awe pasobra e weekend aki abo tin ku bishita Gloria. Ko bai ruman? Speed bon tardi. Papia ku nos kiko tin pa e hendenan ku ke bai gosa un rato pasa rato dushi e weekend aki na Gloria. Sigur ku si, semper na Gloria tin algo pa tur hende, specialmente den weekend. Gloria ta un lugar mas mas ku tur kos familiar, no? Caminda cada un por bin y disfruta. Ya, awe m'a bin mas tanto pa mi promove y menciona y recorda tambe esunnan di Gloria App Speed. Mi no sa si abo tene, Patrick. Pa recorda personanan cu no solamente cu e app bo por acumula punto y usa nan bek. Ora cu bo haci bo compra, bo ta redeem bo puntonan y bo ta paga practicamente cu e puntonan cu bo a acumula. Pero tambe cu den e Gloria App nos tin e Gloria Eats Ku kinan por order direktamente pa bo pick up sin ku bo tin ku mester di baha na Gloria. Bo por order for tur e restaurantnan, dus for PF Chang's, for Olive Garden, Lettuce Eat, Pizza Pizza, Bakery tambe, Starbucks. Kier men di kinan bo ta djis hasi bo pedido via app i despues bo kuminda ta kla bo ta pasa pick it up. No mester baha fe auto mes. No, bo no mester baha fe auto. Nan ta warda bo ei mes den un drive-thru special. Korektamente. Grandi. Pa bo pasa ku bo auto di kualke tamaño. Korektamente, i riba Gloria Eats bo por paga tambe online òf bo ta selekshoná ku bo ta paga ora ku bo bin pick up. Dus abo ta disidí Speed kon bo ke hasié, kon ku ta mas fásil. Esei ta na Gloria, kaminda tin ku entertainment, tin kuminda, tin tur kos pa bo fo'i tren pan kaba, bo por sinti nan bo lugá di enkuentro pa grandi i chikito. Korekto. Sí, tin hopi hende mi ta kere ku kisas no sa di app òf tambe tin personanan ku nos a topa ku nan Speed ku tin e app pero nan no a registrá den e app. Kier men nan no a traha un account pa nan por usa e app i acumula punto. Kier men e ora ei bo por bisa tanto bal bo tin e app pasobra bo no ta usando e efectivamente pa bo por acumula bo puntonan. Entonces ora bo download e nos ta recorda un i tur bo tin ku pone bo email, bo password, bo ta haya un code via sms. E code aki bo ta verifica bo account i di biaha bo tin bo cuenta i cada rato ku bo bishita Gloria bo por scan bo QR code. Ku ta sali den app i kinanan bo ta kuminsá akumulá punto i diferente benefisionan. Ku por sierto nos tin kampaña di Dia di Mama ku ta biniendo tambe, ku ta solamente esunnan ku ta forma parti di e Gloria App i Supercard por partisipá outomátikamente den esaki mirando ku e ta un tómbola full digital. Pero nos lo duna mas informashon di esaki ora ku ta asina leu. Ora ta asina leu. Pasobra Dia di Mama ta luna di mei. Korektamente. Dus full e luna di mei nos ta bai sigur ku si selebrá Dia di Mama, e luna di mama bo pone asina aki. I pa partisipá den e kampaña ku nos ta bai lansa pronto, bo tin mester di ta miembro di e Gloria App òf di Supercard pa asina ki bo por outomátikamente ku kada kompra i bo usando bo Gloria App òf bo Supercard bo ta partisipá outomátikamente den e tómbola pa e kampaña aki. I shownan, no lubidá ku ademas di esei ta bai tin e fiestanan di Primera Santa Komunion. Despues di e muchanan kaba den misa, bo ta bai ku famia, anto bo ta bai na Gloria Caminda e restaurantnan ta warda riba bo, PF Chang ta warda bo y Olive Garden. Olive Garden ta warda riba boso tur pa boso sinta den un ambiente familiar y come dushi aya na Gloria. Awor tin peliculanan nobo na caminda, cosnan cu hopi hende ta pendiente p'e. Sí, sigur cu sí. Prome cu mi bay den peliculanan Speedy, ya cu nos ta papiando di restaurant y cuminda, mi kier menciona tambe cu no solamente bo por bay y come, pero tambe bo por reserva di adelanta y nos por Acomoda e menu tambe na bo gusto. Kier men di bo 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 por adjust e menu di e restaurantnan aki segun ku lokual ku bo kier. Pasobra kisas bo no kier tur kos di e menu, bo kier algu spesifiko, bo kier traha un menu pa un grupo. Dus ban pone bo tin un grupo ku ta kome karni ku galiña so na PF Chang's, dus e ora bo sa ku bo ta saka salmou afo, bo ta saka e e bo sa tur e kosnan aki. Dus bo por tuma kontakto i tambe bo por hasi reservashon via website. I kinanan bo por hasi bo bo reservashon i bo sa bo ta. Yega haya bo mesa Korekto, bo ta haya e kompleto i bo ta haya e menu traha pa e grupo ku abo ta bin kuné. Tremendo. I sin lubida ku pronto nos ta lansando tambe un menu nobo ku algun items nobo na PF Chang's. Kier men keda pendiente tambe pa e amantenan di PF Chang's. Nos ta bai tin kosnan nobo riba e menu na kaminda. Kier men nos ta invita tambe un i tur pa bin i purba esaki. Pero esaki ta djis e primisia, ban pone asina, nos ta menshoné, pero asina ku e menú ta kla, ku tur kos ta ready, nos ta invitá un i tur pa bin i purba esaki tambe. Pero keda pendiente pa mas informashon, pasobra tin un menú nobo di PF Chang's na kaminda, Speed. Tin un menú nobo di PF Chang's na kaminda. Korektamente, sigur ku si. I pa nos finalisá ku parti di restorant, pa nos drenta den e parti di pelíkula, pasobra na Gloria tin tur kos, Speed. Nos tin e. Create your own pasta. Mi sa ku Speed ta test e kaba e. Laga, mi ta bai Pedro be. E bai Pedro be? Si. Si, probecha paso e luna ki ta e ultimo. Mi ta gusta pika. Si. No, e ta bon, e ta bon. E spicy, e spicy three meat sauce ta bon. E ta algo diferente. E ta mesun kos ke esun di e meat sauce ku nos tin ku ta konosí kaba. Pero esaki tin un kek kunele di pika, dus tur e amantenan di pika. Nos ta invitá nan di esaki ta full weekend tambe. Bo por pasa y crea bo mesun pasta te cu fin di april. Hopi bon. Si, fin di april. Y esey ta e speed pa movies. Pa movies kico tin? Pa movies e siman aki ayera por cierto nos a lansa The Mummy. Dus esaki ta un pelicula cu ya e nomber ta hopi conoci. Si, si, si. Ya, nos tin e esaki awo ki actualmente den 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 movies cu ta disponibel den sala normal y naturalmente VIP, personanan cu ta amante VIP y tambe den IMAX cu bo kier experiencia pantaya mas grandi, miho sonido, tambe e ta disponibel den IMAX. Bishita nos website pa tur e showtimes. Pero sin lubida tambe cu otro siman speed nos tin un di e peliculanan cu hopi hende ta sperando den e luna aki, sigur p'e aña aki, cu ta Michael, cu ta e pelicula over di Michael Jackson, nos tur conoce. Kermen esaki ta lansando otro siman djaweps manera semper, pero nos tin e primir ku si mi no ta hera tin shows shete ora i mei i ocho ora i mei dia bintidos pit. Dus un dia prome. Show di kiko? Ta mete hende ta baila a la Michael Esei Jackson? ta bai ta djasabra, bintisinko di januari. Ah, bon. Pero dia bintidos di januari di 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 april, Hesus, no bai januari aki. Di april, korekto. Danki Patrick. E april bintidos nos tin e primir di Michael, dus esunnan ku kier wak e fanatikonan por wak e un dia promé, ban pone asina aki, pasobra e ta djaranson, bintidos, ya bintitres e ta lansa djaweps generalmente, i ya e bintisinko ku ta djasabra nos nos tin e evento ku Speed ta papia di dje, ku nos ta bai tin e show, nos ta bai tin un personator. Ku ta bai baila kantikanan di Michael Jackson pa tur e amantenan i ku kier wak e pelikula tambe. Te awe, te awe, riba TikTok, Patrick, tin hende ta bai live gewoon baila riba kaya den paisnan afó. Korektamente, si, e ta algo. Imitando. Imitando. En kosta ku e ta, e ta, e ta, si, e ta un icon, no? I e dance, e, e dance movenan ku e ta hasi ta. Mundo moderno, nos no topa un hende ku ta imit'é. Nan ta dif, difisil pa imitá, pa hasié e manera ku e ta hasié. I e ta un persona ku ta ta tin tur kos, dus e ta ta kanta, baila, e ta ta un un show. Showman kompleto. Sí, dus sin duda p'esei tambe tin e título di King of Pop i esaki ta lokual ku nos ta bai trese tambe otro siman pa tur e amantenan di muzik, di dokumental, di pelikula i tambe di showsnan manera esaki di Michael Jackson. Bo tin algo mas awe pa bisa nos di Gloria? No, sin sin laga afor, ya nos tin kos manera mi a bisa pa tur hende, nos ta invita un i tur, awe ta weekend, djobièrnè, dus bo ke pasa ku e muchanan, tin stay and play, bo tin Starbucks mainta trempan, bakery tambe ku ta algo nobo kisas hopi hende no sa di dje, bo tin e breakfast tambe di e senior breakfast, dus pa diesocho sinkuenta bo ta haña un combo kompleto, su kuminda i su koi bebe, te òf e kòfi na bakery. Y sin lubida tur locual cu tin cu ta Leto Seat, Pizza Pizza, Olive Garden, PF Chang's, The Movies tambe cu ta habri pa e peliculanan cu nos tur ta gusta. Kermen, nos ta invita un y tur pa pasa awe y durante e weekend aki y pendiente pa tur locual cu ta biniendo nobo na caminda manera e menu di PF Chang's y tambe e promocionnan cu ta biniendo pa Dia di Rey cu ta Om de hoek. Om de hoek, corectamente. Danki Julio pa tei awe informa e comunidad esnan cu ke pasa rato dushi. Gloria ta warda bo, un lugar ku bo por sinta kome, muchanan por hunga, mira pelikula, un tur kos bou di un solo dak. Korektamente, asina mes Piet. Thank you. Éxito. Ja, danki. Shona laga nos bai kontinuá ku mas informashon pasobra ariba Bushiri Karting tambe ta bai tin e karedanan di diesshete Pa diesnuebe di aprel, historia ta wòrdu skirbí na ful velosidat. E kaminda di esenario mundial ofisialmente lo pasa dor di Aruba. Esaki no ta simplemente pa un trofeo, esaki ta trata di un teken di avion. E premio máksimo, e koredó ku terminá na promé lugá ta ta sigurá entrada direkto pa e SWS International Finals. Un stul, un ganadó, e orguyo lokal Rònt mundu, bo tin e kurashi pa bai e korona? Awèl, tèk e koredó mas lihé ku bo konosé ku mester ta riba e grid aki. Tuma kontakto ku tambe pa mas detaye, asina ta SWS Regional Cup diesshete pa diesnuebe di aprel, tuma lugá na Bushiri Karting Speedway i abo por tei tambe pa disfrutá di e evento aki. Laga nos sigui ku hopi informashon. Kòrda bon, na Fruteria Santo Domingo tin tres awakati pa dies florin. Tres awakati pa dies florin. Dilanti di Hospital Bieu, pariba di La Granja na Playa, Fruteria Santo Domingo ta warda bo ku tres awakati pa dies florin. Ganga e kokita. Tres awakati pa dies florin. Tambe, ademas di tres awakati pa dies florin, bo por haya e fruta konosí komo granadillo. Granadillo tambe. Esaki ta granadillo. Esaki ta granadillo. Na Fruteria Santo Domingo nan tin e tres awakati pa dies florin, granadillo. I tambe awor aki nan tin un stof spesial pa bo hasa bo piská pafó i kurá. Mira aki, stofnan spesial traha pa bo instalá i hasa bo piská pafó i kurá ei bou dak pa bo keda ku doló di kabes ku holó di piská den kas ku holó di azeta. No, no, no! Esaki ta stofnan spesial. Bo tin dos burner i un burner. Asina ta Fruteria Santo Domingo tin tur kos i e tres awakati pa dies florin tambe ta warda ariba bo. Pascal, den bari clip di ladron ta gana rond. Tu camina di ladron, Roman, den clip tambe. Den clip. E ta gana, mi sa si di, mi sa si ta ladron di clip, pero e ta gana den clip si. Pero like and share un rato, prome cu nos bay ke otro informacion, cu ora bo nos tin premio awe, paso nos a mes bosa ayera, no? Anteore ayera, pero awe nos tey cu hopi premio. Serbes Balashi, Malta Balashi, Coca Cola, cups special, bo ta haya kinan tambe ticketnan di Bingo Aruba, bo ta haya ticketnan di Lotto pa awe ke premio grandi di Mini Mega Plus, bo ta haya tambe Lotto 5, Buscuchi Festival di Satex tambe tey, y tambe bo ta haya Pringles di compra y tur cos nos tin pa bo awe pa asina Abo gana premio. Pringle sabi di compra ta warda abo. Tur esakinan ta premionan cu nos so por duna bo den nos noticiero durante oranan di merdia. Paskel, e ladron ta bisa cu e personanan ta yama bisa cu nan a bay cana den co y nan a topa cu e ladron den cura. Nan haya porta habri. Asina parce, djaranson mainta a bin haya un porta den cura habri, cual a Bira algo straño, a lanta atencion. Ora bai wak riba camera, a bin mira cu pa mas o menos cincor di marduga un homber desconoci a bula den cura di e cas y cana rondo wak kico pa horta y despues a sigui su caminda. E no horta nada ainda y no sa su intencionnan. Ta desea di alerta e becindario di LG. Smith Boulevard y Klip si por reconoce e persona aki pa informa polis mesora na number di telefon shen. Esaki ta un. Un homber ku ta kana den klip, den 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 e kayanan ku nomber di reina asina aki, bo tin Julianastraat, Beatrixstraat, Irenestraat, Magrietstraat, tur e banda. LG Smith Boulevard. I riba LG Smith Boulevard tambe. E homber aki ta kana rond, no sa su identidat, pero en todo kaso kamera gar'é asin, e tin su kara medio tapá pa bo no Rekonosé. Ke men bon intenshon e no tin. Bo ta kana kara tapá anochi den kora hende, bo no a bin pa pidi awa, bo a bin pa hòrta. I den e kaso aki nan tin bo riba kamera kaba, ke men bo ta tahá. I tin un ontvangstcomité tambe ta warda bo. Ke men bo tin warda den kua kurá bo ta drenta. Den ta kurá robes. Pa bo no drenta kurá robes. Bo por drenta un kurá robes, lo konsehá bo hasi un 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 buurtonderzoek pa mira kua kas bo por drenta, kua kas bo no mihó bo no drenta pa evitá pa bo mes un bon. Pasobra bo por drenta den kas di hende robes i bo por haña bo mal sirbí. Bisiñanan ku ta biba den e área di Roitaki no ta kontentu. Dikon? Pasobra nan ta bisa ku tin hendenan ei banda ku ta abusá. Abusá den sentido ku nan ta sende kandela grandi. Nan ta bisa ku tin un kunuku einan ku ta kunuku 297. Ami no sa unda e kunuku ta keda. Nan a bisa mi na Roitaki. Anto den e kunuku di 297 ku probablemente den kel instansia nan mester bai chèk kua e ta i di ken e ta, ku nan mester yama brandweer. Bario. Ta hopi desapuntá ku e situashon aki. Nan ta sinti ku e ta manera un tipo di bagamunderia ku ta tuma lugar, anto no tin ningun tiki di empatia ku bisiñanan den bario. Anto p'esei ta pidi e instansianan pa atendé ku esnan ku tin e tereno di 297, pasobra mi ta kere ningun hende lo keda kontento ku bo ta sende kandela den tereno di bo, anto molestiá otronan pafó di bo área kaminda bo ta biba. Esei ta un petishon di parti di esnan ku ta biba den e área di Roitaki i ku no ta kontentu ku sendementu di kandela den kunuku di 297, ku mi no konosé e tereno aki, pero probablemente e tereno konosí i ku probablemente instansianan mester bai atendé kuné pasobra despues brandweer tin ku yama pa bin kalma e situashon di e kandela ku nan a sende i ku ta kousa molèster n'e esnan ku ta biba den e besindario aki. Un otro komunikado ku a drenta aki ta bisa, Em, mi kier a comenta cu bo cu gobierno ta haciendo tur soort di cos pa haci centro di ciudad mas atractivo pa hende bolbe bek den caya grandi. Sin embargo, ta parce cu gobierno no ta realisa cu tanten cu e problema di adictonan bolant cu ta cana den centro di ciudad no wordo soluciona, e problema ta sigui. No ta importa cuanto esfuerzo y placa gobierno dedica na centro di ciudad, clientenan no ta sinti nan mes sigur, safe, ni pa nan mes ni pa nan auto. Si no tin cliente, no tin sentido pa habri negoshi nobo den centro di ciudad. Por ta cu boso por pensa con ta trece asunto aki den discusion publico pa posiblemente yega na poco accion pa soluciona e problema aki permanentemente. Hopi ciudad grandi a logra esaki, manera Amsterdam, Miami, Toronto. Pakico un isla chikito no por logra esaki tambe? Esaki ta un reaccion di un ciudadano cu ta oyente tambe di nos noticiero. Na Papiando di adictonan, den akinan mes dilanti di corte, Maxi ta causando un problema serio. Awor ki si cu na straf e na bis'é, bo por drenta, bo por bin paden mas. E por drenta, na a biaha si, pasobra el a ranca hero di hekwerk cu tur e coni, cana rond, bay kibra auto, keri cauba di hende cu ta haci limpieza, e suciedad cu e ta causa einan. Anto nan a dicidi e ora ei cu segun mi awor ki si mi casa Mi amigo Trump Bobo a atendé kuné, e ku su tim, i awor ke sí e ta drumi pafó, pero ta lanta agresivo, e ta drumi nan tur dia sushedat den parke i no tin ningun manera pa nan atendé i bou ku man duru ku su komportashon i pone bo tratamento obligá, Patrick. Pasobra e no tin otro solushon. Tanten ku nos tur ta bira kara i laga e kos pasa bai, e ta keda un problema. I un hende asina aki mester atendé kunele ku man duru, manera ta wòrdu bisá. P'esei spera ku algu wòrdu hasí, pasobra tur dia mester bai piki sushi i konan ku Maxi Lount ta kousa i e molèster tambe ke ta kousa su agresividat den e área di Korte di Hustisia. Pero e traha su mes un dak aki. Sí, el a traha su karton. Karton pa drumi den dje. Bo sa, el a bai skol ku mi, no? El a bai La Salle College. Tur e topa mi ta wak e ta. Bonita mucha muhé, ta studia. I esaki ta un ehèmpel lamentabel kon un persona ta kai den gara di droga i bai kompletamente pèrdí. Ta tin su skol, ta tin su famia si mi ta ekiboká, pero el a bai den mal kaminda i manera Speed ta bisa awor i obviamente su so lo no kura su so i su mes no ta no ta disponibel òf no ta dispuesto pa buska Yudansa. Yudansa. Ke manera ora bo mester ègt komo estado pone bo kuratela Bai kuné, hink'é den un sentro i oblig'é pa pa e e bai den e proseso di rehabilitashon i tanten ken ta kla e no ta sali. Probablemente tin hopi hopi komplikashon di salud pasobra wak kon e ta. Drumi riba kaya asina aki. E ta tur su boka etcetera e mester ful un tratamentu kouteloso pa e rekuperá. Mi ta kòrda ku dies aña pasá, mi ta bendo dies aña pasá o diesdos aña pasá e tin hopi aña kaba den adikshon. Ainda e tabata e tabata e tabata Mihó di loke ta awe, pasobra awe ta total loss. Anto mi ta kòrda Gigi Helder di Fast a disidí ke ta bai yud'é pasobra el a traha kuné den kasino. Anto el a disidí ke ta bai yud'é, el a papia kuné, el a konvensé, el a hib'é su kas, el a lag'é baña tur kos, prepar'é pa siguiente dia mand'é San Domingo. E tempu ei ku e fundashon di señora Audrey Cruz Laclay i Adopt an Addict, nan el a yuda, so Gigi ta traha ku nan tambe, boluntario, i nan bai yuda pa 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 mand'é, el a el a konvensé, el a buska paña, tur kos, lag'é baña, ruman paso mañan el a hui. I e resto ta historia. Historia. I nan e ta awe i e no a buska yudansa, e no ta interesá di yudansa, el a bira un problema serio ku di agresividat den e besindario. I ban wak kiko ta bai sosodé i kon nan lo por atendé kuné. Esaki ta di wak ta ko dje dia ei, despues dje dia ei si mi ta kere nan atendé kuné duru i e no ta e no ta mas drumi paden bani kurá di korte. Awor e ta den Plaza Alameda, el a kibra glas, el a kibra glas, con tur esenan el a causa. Um, ke pasa? Y, y et, nos, no, nos amigunan, esun di Bushiri por mi. Esun, um, nos amigunan eh, di cuerpo di bombero a notifica nos um, cu nan a haya un. piesa of un algo di un truck, el a kai for di un truck. Nan, el a kai banda di My Time, banda di Kamakuri nei, My Time Snack Truck. El a kai e for di e truck y si abo a perde e piesa aki, mi kier a bisa bo cu nan tine pa bo na post di brandweer na airport. Bo ta puntra pa Beto, anto y nan tine pa bo. Nan tin e piesa aki pa bo, esaki ta e piesa cu a kai for di un truck. E ta piesa di un truck y bo ta puntra pa Beto y nan ta Nan ta mesora duna bo loke e piesa aki ku a kai for di e truck. Si abo a pèrdè, e ora ei mi kier informá bo ku na brandweer na airport nan tin esaki pa bo. Ke men pasa busk'é libremente, nan tine wardá pa bo. Na den área di India Rock Garden nos amigo Ala a bai dal un buelta poko di, no? El a hasi reportahe. So e di ku el a bisa ku e hendenan ta yama i el a bai hasi reportahe di e burakunan ku tin ri den e área di Hooiberg banda di India Rock. Wèl, nos amigunan a reakshoná mesora. Nan a bai i nan a tapa e burakunan rápidamente. Nan tabata wak kon man na obra. Den dos dia despues nan tabata tei na momento ku asfalt kai den e baki di e trùk aki, nan ta ranka sali i bai traha mesora i a bolbe lapi e burakunan ku tin den e kaminda den e zona di Indiër Rock Garden, Piedra Plat, Bandi Hooiberg, etcetera, etcetera. Bandi Hooiberg, einan, nan a dreché e kaminda. Tambe na Sabaneta, na Maristela, tambe nos a haya yamada di hendenan, e ta, e ta kai den kura di Maristela. Ke men, eigenlijk DOW ta handle e loke ta pafó. Pero, esaki ta e buraku ku nan a mustra nos ku nan ke pa haya atenshon riba dje, i awe mi mester bisa bo ku trempan nan nos haya yamada ku nan a bin tapa e burakunan ku tin den e kura di Maristela. Ke men, yamada dje komunidat ta haya su oido danki na e team di DOA cu ta haci un tremendo trabou. Esaki no ta e solucion, pero e ta un alivio grandi, pasobra ningun hende ke core cada biaha dal cu nan auto den buraco ariba caminda pagando nan belasting di vehiculo pa core riba caretera. Y den e caso aki ta den e cura di Maristella cu tambe ta pertenece na gobierno eigenlijk. Pero tin un proceso si bo kier bay nan tin cu haci un peticion etcetera, pero mi a ripara cu awe nos a haya reaccion di parti di esnan cu ta Ku a pidi ku nan ta kontento ku e kuminda a wòrdu tapá, e burakunan den kurá di Maristela a wòrdu tapá. Danki, danki pa esaki. Un biaha mas DOW moviendo rápidamente ariba e kosnan aki. Na Panamastraat aparentemente a bira manera un dump di lanchi un kas. Nan di ku tin diferente hendenan ku problema di salud di adikshon ta biba e banda, anto esaki ta loke nan ta kousando. Ora bo nan no ta paga pa parí. Probablemente e plaka ku tin ku ta drenta ta wòrdu usá pa e adikshon, ke men barí ta bira otro kos, anto e ta birando un problema i mi ta spera ku Biro City Inspector atendé ku e hendenan aki ku tin un problema di adikshon, esei ta okey, pero ku bo ta kuminsá susha E kaya i yené ku sushi i ku ningun hende por kana, e ora sí e ta bira un problema i mi tin ku bai papia ku nos amigo Rose einanan, pasobra ta e ta sinta einan, ta n'e kas ei, e ta kore riba abou ku su stèp, ku su kachónan su tras i i e ta sinta einan i aparentemente nan ta bisa ku tin vários otro adikto ku tambe ta yega na e adrès i awoki akumulashon di sushi di nan ariba sera, pafó dje kas, strobando peaton i ku ta daña ful e baló di e bario. Ta spera ku instansianan atendé ku esaki urgentemente. Em, awor nos a bisa ku Bushiri Karten ta druk druk ku nan karedanan, pero promé ku mi bai nan, no lubidá di like and share. Djis like and share pasobra bo tin chèns di gana premio, tin kaha di serbes Balashi, tin chips, tin Coca Cola, tin Malta Balashi, tekennan di Bingo Aruba, weganan di loto pa awe ku mañan ku premionan grandi, cupsnan tambe di binticuatro ora, Buscuchi Festival di Satex tambe, bo tin Pringles di compra, tur esaki ta parti di nos premionan ku nos tin pa e comunidad di Aruba awe. Djis like and share Facebook page di binticuatro ora, ora ku Enfoke ta live awor aki. I Fruteria Santo Domingo tin bo awakati, yega awo bin buska bo awakati pasobra ta tres pa dies florin. Ningun kaminda na Aruba Bo ta haya tres. Ta ora e politiconan so ta pone cu prijs cu nan meta marca cu nan marca cu di diescuatro florin, diesdos florin. Es eynan so bo ta haya. Ariba e Facebook page di politico bo ta haya un awacate pa diesdos, diestres celdo. Pero na Frutaria San Domingo sin prijs riba dje, abo ta coy tres y bo ta paga dies florin. Tres awacate pa dies florin na Frutaria San Domingo. Nan tin pa bo tambe e granadillo, cu ta un fruta dominicano, masha dushi pa come, nan a bisa mi. E ta mane melon, e ta hopi juicy. Y tambe nan tin e burnernan pafó pa bende, ah, pa bo haci bo pisca pafó y cas. E Carlos Augustus, esei ta e fam, no? Augusto. Augusto! Yes, sir. Ok, hermano, papia cu nos pasobra bo stan ta revivando e deporte den gran forma y no esei so. Bo ta puso manera di tene muchanan for e caya tambe. Esei ta idea, esei ta idea. Nos tin, wak, nos tin diferente actividad, nos ta den bezig, si boso ta wak nos Facebook, nos Instagram, boso media mes, boso mes a wak, no ta di awo so, ya di luna pasa, di aña pasa nos por bisa, nos ta probando di joint mas tanto cu ta posibel, tur sorto di deporte, pone tur cos hunto, loke ta Motorsports. Nos ta bisa un danki pa minister tambe ku ta apoyá nos ku esei. Osea, tin ora ta bira un tiki fastioso riba kaya, e bròmer, e drifters, e kiko. Anto e ora nos tin e pista, esei ta un idea. Pero awor aki nos a hasi dieshocho mart, tremendo show, e kos a bai hopi grandi. E bròmer no por a bai drift riba? Nos tin e planta auto drift, no, e dieshocho mart nos a hasi drift show, e Monster Mike's ku patrosinio di Tropical tambe, di Balashi, e tabata great, esei ta super monster. Y esey ta un algo cu ta di dos aña y nos ta planning caba pa e di tres aña. Ahora esey caba di pasa y ya nos ta bezig atrobe cu e di dos edicion. Nos ta haci hende por ta no ta costuma, nan ta pensa riba go-karts, hon pa have fun cu e familia, esey ta un parti di dje, pero esun cu ta gusta, cu tin e adrenalina, cu tin e voluntad di bay mas Mas velocidad. Mas velocidad, nan por cuminsa Cu e rentals cu ta safe, anto nos tin un pista, nos tin tur e control y den esey nos tin un campeonato point series pa esey caba pa e hende cu ke cuminsa cu e deporte di esey nos ta bayendo caba pa e di seis aña consecutivo y cinco aña caba nos ta mandando hende afo pa bay core e mundial di karting cu tur e piloto cu ta gana nan campeonato. Pa pa nos orguyo e ta di dos biaha a nos a wordo invita pa e asociacion enan cu ta Sodi cu ta e fabrica di e go-karts nan a invita nos pa host pa di dos biaha loke nan ta yama regional series. Nan bisa esey ta un style di repescahe pa tur e drivers cu no a logra e e sali campeon den su pais Nan por tin un second choice y e second choice ey ta e weekend aki na Bushiri. Mi nos tin carera mañan cu otro mañan internacional cu 41 drivers inscribi. 41 drivers. Y cua pais ta participa? Ah, nos tin Aruba, obviamente, mester tur hendenan pa bay apoya e pilotonan di Aruba. Nos tin dos piloto caba cu ta qualify cu ta bay yendo mundial. Nan ta bai un pa junior categoria cu ta Hagan Orman y nos tin pa e sprint categoria e seniors cu ta Amaro Maduro. Nan ta bai representa Aruba pero ainda ta resta e spot di e weekend aki. Anto di Aruba nos tin actualmente como ocho piloto mas y di tur e otro nacionalidad nos a bin cu shete drivers di Corsou. Nan a bin na peso pa competi, nan ke e spot. Nos tin e pilotonan di Alemania. Nos tin un piloto ku a bin for di Canada, pero e ta di nashonalidat franses. Nos tin dos piloto ku a bin di Holanda, tambe nan a bin dos piloto. Fora di esei, mas leu nos tin un piloto ku ta di UK i nos tin e piloto di Latinoamerica ku a bin representando, tin Colombia a bin ku kuater piloto, Ecuador tin kuater piloto, Chile tin sinku piloto. Ke mina total awor aki nos ta riba e lista 41 drivers. Nan ta bin ku nan outo tambe? No, esei ta e bentaha, esei ta e great, pasobra esei ta bira bo pone e ta un step pa bo por kuminsá ku e deporte. Bo no mester hinka miles di florin pa bo kumpra bo outo, pa bo set up, pa bo traha riba bo motor, no. Bo ta yega, arrive and drive. Bo ta bai paga bo fee, bo ta bai kore bo bo rental, E kart a nos ta zorg pa e kart, a nos ta hasi full e service tur kos y bo ta bai kore bo karera. Esey ta normalmente bo por bai ku famia weekend den dia have fun dies minut pero si bo ke bai un tiki mas deep. Por kuminsá bai den e Saudi World Series. Saudi ta e marka di e fábrika i e nan ta hasi un point series tur aña den full mundu ku nan ta hasi e benta di e outo. I anos ta un di e host, un di e tracks. Ok, awor ki ora esaki ta tuma lugar djasabra i tambe djadumingu? Pasobra awe tambe tin kos. Awe nan tin e pilotonan t'ei, awe e pista ta será pa rentals normalmente pa e públiko, pero nan ta welcome pa bin watch. Awe e drivers ta bai bon bista nan ta bai tuma e first contact ku e auto ku nan ta bai kore. Nos ta service tur e auto, tur e auto ta netjes, pero bo sa nan ta kore i nan ta kore diferente rounds. I pa no keda Ah, un marca e auto, esaki, esaki, mi a gusta e mas. No, tur auto ta keda random y pa esey nos ta preparando tur e autonan, kitando tur e number, kitando tur sorto di identificacion di e auto pa nan no sa ki auto cada hende ta core. Anto awe tin e practica den e campeonato eynan pa no bisa cu Aruba, dor cu ta nos track, tin mas bentaha riba e otro piloto. E track ta bai wordo e championship aki, e kopa ta bai ta den cuatro diferente track layouts. Caminda nan ta bai core short track normal direction, short track reverse, short track full track normal, full track reverse. Caminda nan tin tur hende ta bai tin nan choice. Esey ta bai cuminsa mañana nos ta bai cuminsa cu e drivers meeting pa nuebe ora y media di mainta. Nan ta bai dal un par di sections di practice y pa Un or di atardi, after lunch, ya nan ta kuminsá ku e promé dia di kompetensia, ku ta bira e dia ku nan ta bai kore short tracks. Des diadomingu e karera mes ta kuminsá atrobe pa dies or di mainta. Anto dies or di mainta e ta un super super heats i despues di lunch break ta bira e finals. Entrada? No, e ta gratis. E ta gratis. E pa e público en general, ja. Entrada ta gratis. E tin ku come, ku bebe, pasa bon. Nos tin e street bites en e restaurante ku ta habrí tur e dianan. Nos ta um, acepta pedidos, si bo ke come nan, si bo ke take away, si bo tin, nos tin nos bucket. Cada dia siman riba nos menu nos tin un special tambe. Ke mi bo ta por check riba nos website, eh, bushirikarting.com. Ya, ahí nan bo ta haya tur kos. So na weekend aki ambiente completo. Bushiri Karting hiba e muchanan laga nan sinti e adrenalina y famianan tambe por pasa rato dushi nan cu karting etc. Por ehemplo awe y mañan cu otro mañan mas speed, mas ambiente, mas competencia, paisnan den Europa, Latino America tur presente pa participa, Corsou, Aruba tambe di mes pa participa, Colombia, Francia, Alemania, Ecuador, Tur e e tur e paisnan aki ta pa partisipá, Kòrsou i tur esaki, Aruba tambe. Ke men danki pa tei i hermano éksito e wikènt aki. Masha masha danki mi ta spera boso por pasa e banda tal un haps un di nos Sigur sigur. items den e menu tambe. E ta popular. Kara sigur ku si. Si. Danki ruman. Masha Danki danki. Carlos. Bo bo. Carlos Augusto papiando ku nos aki den studio. Paskel papia ku nos. Den e ultimo dianan aki ta bon pa menshoná ku ta tin tres dia ku nos no ta tei, motibu ku Speed tabata afó, ami tabata afó. Manera bo ripará nos a bai Merka pa atendé asuntu di bishita real, di kual ta tin ministernan di Aruba tambe atendé. Pero ta parse nan nos falta mashá. Otro medianan ta sinti ku aha nos no a pasa e item di Benny Sevinger. Ruman ta kinan a sali promé. Ta aki a sali promé. Seis artíkulo nos a traha. Maritza Maduro ta den korte. Nos kolega, amigo, boluntario, abogado Dello Gomez a skibi dos artíkulo pa splika mihó di e sentensia. Pero no, nan ke pa Speed ku Patrick, wèl bon, pero nos ta tei. E media a sigui bintikuater ora pasé nos a pone diferente riba Facebook kiko ta e kastigonan i esaki ta e ultimo episodio den henter e asunto aki di e caso Avestruz. E ta nada nobo, ta gewoon un final. Si, si nos no a pas'é, paso nos tabata afó, esei lo ke men ku nos por tap'é. Niun hende no por tapa un sentensia di korte. I e ta fastioso, pero tur hende a nan chèns. El a haña su, el a haña su chèns den korte promé instansia, el a bai basta bon p'e. Ministerio Públiko a apelá, e tambe a apelá. El a bai purba su suerte ku tres hues. El a bai hopi malo p'e di di no bai será. El a bai te na kuater aña di prizon. I despues otro bes el a apelá, el a bai buska su suerte ku sinku hues na Hulanda di Hoge Raad. I einan trobe nan a bisa ku nan no ta mira niun problema ku e sentensia di Korte Komun di Karibe Hulandes, esta Hof. Korte Superior. I Korte Superior. Anteori. E apelashon. I nan a kaba. Un tin mas, oh, un tin mas. Opshon ta keda hoki ku e tin ku bai kia, tin ku bai entregá su mes aparentemente fin di luna, tur tres tin ku bai kia i bai sinta nan kastigu. Ma repará ku tin a purba bin ku un kos ku nan ta pidi grasia, ruman. Esei ta mea meta traha nan. Nos mester ta hopi sinsero ku otro. Kua ta e último biaha ku un hende haña gratie? Enton un kos ku ta sosodé normal. E ta sosodé den kasonan ekstremo. Mi ta kòrda e meneer ku a fayesé, ku a haña bida largu den prizon, ku a malográ muchanan na Kòrsou, sinta na Kòrsou, Sint Maarten. El a bin Aruba, el a bira hopi malu, ta durmi riba un kama. Tres guardia pa dia pa kuid'é, e no por kana, e no por papia, e ta un e ta un vegetal. Anto dado momento PG ta pidi hof of korte pa dun'é gratie, pa pa minister ta firm'é, pero ta bin en riba voordracht, riba advies di PG ku korte. Anto e minister dis firma pa dun'é gratie. Segun mi la pasa tambe ku Paul Croes. Ora Paul bira malo, e ta kabando su senten, su kastigo kaba, faltando un par di dia mas, un par di siman, pero el a ñe ku problema ku salud, ku kurason, dòkter bisa e ke di den, e ta bira malo, el nan intern'é, nan lag'é bai. Ta kasonan ekstremo, no ku bo ta un kastigo awe, anto promé bo ta drenta un dia den sèl ya nan na bo gratie. E ta traha asina, i no ta minister duna gratie, minister firm'é, pero e ta bin di e. Manera mi a bisa, ta un proseso ku ta kana via, segun mi reklasering tin algu di bisa, Ministerio Públiko tin algu di bisa, korte, ke men nos mester purba krea kos den polítika, krea un I kos mal eduká hende. Purba mal eduká, ku e loko, pasobra hende rabia, pasobra hende nan tambe mester ta mas bei i sa ku esei no ta algu ta pasa. I pió un kaso high profile di un polítiko, ta kua otro polítiko ta bai bis'é mi ta na bo gracia, ta e polítiko bai huntu kuné. Ke men no ta konta traha asina, ke men no bin ku wega, e pueblo ta sufisiente, danki Dios, sufisiente eduká pa ripará kiko ta bèrdat i kiko ta gañamentu. Awor loke si ta gañamentu, ku bo ta mira ku den parlamento ainda awe Marlon Sneek a gara Hendrik Tevreden ta gaña. Anto e ta e ta manda un tiki prèt, pasobra tur dos ta dakotero. Ke men akinan Hendrik Tevreden bai purba hinka un autogol pa Dakota. Atrobe la faya. I Marlon Sneek a saka e karchi gel i prrrr e diku no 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 ruman. Paso kiko mep ta purbado? Nan ta purba i i klaro no no mi no ta tuma nan na malo p'esei nan trabou ta oposishon. Ta kòrda tempu den pasado avp ta na mando anto Andin Baker ta ta partido PDR anto e ta ta kritika Dowers kritika kritika gobièrnu kiko e lo hasié mihó anto mi ta bis'é pero ruman E bo bo ta bati nan duru. E di ku mi, pero ruman, ta unda bo kere mi ta traha? Na floresteria? Ta flor bo ke mi manda pa nan? Mi tin ku bati nan, esei ta mi trabou, oposishon. I bèrdat, esei ta trabou di oposishon. Pero loke si bo no mag hasi ta gaña. Anto eri mep ta purbando, oposishon ta purbando, pa den e kaso di refineria por ehèmpel, hinka Mike de Meza ku avp den problema ku otro of hinka futuro ku avp den problema ku otro. Nan trabou di tur dia. Nan ta purba tur manera ku Hoffa en logra, nan a bai purba ku Mike de Meza en logra, nan a bai purba ku Gerlin Cruz en logra. Pasobra nan tin gana di bin bek pasobra nan tin miedo ku mas kos ta bai sali for pasobra e kosnan ta saliendo di loke ta sosodiendo. Anto e ori den parlamento Hendrik Tevreden den su diskurso a bai bisa ku Marlon Sneek a silensia Mike de Meza. Awel. El a lanta hantrem riba dje. Wak riba bo mes. Awe ku mi no ke papia p'e por papia pa su mes, ku señor de Meza no a haya e rato pa e por hiba su betoog, pero awe a hòrta su turno maske ku el a manda puntra, pero awe el a wòrdu silensiá den su di dos di dos ronda. Señor Tevreden, Señor Tevreden, mi kier a bisa bo ku akinan mi tin tur kombersashon i un rato so mi silensiá yun hende, amo kombersá ku señor de Meza kimen. Por fabor, no purba di krea un impreshon ku no ta eksistí. No, voorzitter, mi no bisa niun rato ba silensié. No, voorzitter, mi no bisa niun rato ba silensié. Kai bisa. Kai bisa pa silensié, bo ta lubida, bo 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 bende ta bo ta bo ta lubida lihé. Bo ta lubida Pero lihé. pero tevreden, pakiko tanto chupamento tras di Mike de Meza? Ai, amo. Ke bo ta hasi manera ku Abo, abo ta mane su amigo. Su vocero. E me bo papia, ruman. E me bo papia, ta suficiente ho abo papia be. E me e me bo papia pa su mes. E mester diu pa abo ta tin boso riba un chupamento pa brua tera. E kòrda ke tin tres bia, Chupamento. e tin tres bia mas hopi voto ku bo ke men baha bo tono un tiki por di Mike de Meza. Abo tin ku papia ku ku Wak wak hende di bo mes un voto. Wak boso problemanan ku bo sinti den boso partido mero. Mhm. E nan Esei tambe bo sigui tin. wak. Chèk kon ta ki liderazgo i banda. Pero Esei tur ta pasando y un cos si mi tin un critica pa mi amigonan di avp y Futuro, ey bo ta ripara e parti di falta di experiencia cu tin den ambos fraccion. Hopi hende yong. Pero m'a bisa Marlon Snake, mi ta bisa na radio tambe, so ayer m'a manda un message mi ruman. Abo tin mas experiencia den avp. Abo cu Mike de Meza. Y bos nan a laga mep pasa bos un 6.9. Mep a presenta un mocion y avp cu Futuro dicidi bay vota voor e mocion. Claro, en ta bay asina zomaar. Mep ta bay lobby, nan ta manda un dilanti, Dangui ta bay papia cu ken, e Tevreden ta bay chupa cerca ken, Andy bay papia cu ken, Vrolijk bay papia cu ken, Xiomara bay papia cu e otro. Tur ta busca manera pa avp cu Futuro pasa e mocion unanimamente. Anto ora ke laga bi pasa, mi a pone post ei. Oh nee, nan sa con portret tan tur hunto. E cara ora tres mocion di nos fraccion pasa unanimamente. Gobernando desde oposicion. Nos no ta hacié pa nos, nos ta hacié pa Aruba. Hacié ta cu sei si, shornan. Si a skibi bay scol, bay les di papiamento, prome boso skibi disparate riba Facebook. Hacié ta cu sei. Danki. Y nan a dura hopi pasobra nan a dura basta, basta, basta pasobra e hasta Xiomara su pia keda hinchá, e no por a lanta para meskos ku e otro nan pa saka e potret. Ke men e e Xiomara ta e úniko ku su pia ta hinchá, anto e no por a lanta para pa E para post. pa post e potret aki. Paso Bon, si e para, niun di e otro patras no ta sali. Ah, Ke si, men tambe e ta sinta pa danki pa sa. Si lo pober danki lo sali riba riba e. Lo tapa bo kompleto E lo danki. tapa bo danki. Ta pone un billboard I bo dilanti. e lo tapa e e chubati ku balodo tambe. E e Vrolijk. Vrolijk. Tambe Pero lo en tapa. todo caso, Esaki ta pasa den politica ora boso drumi den luz berde. Pasobra e e partidonan na manda mester pasa un mocion, pero bos nan a bay laga mep pusha boso cu mocion, pa ora boso vota for, awor ke? Te esaki boso Chercha gana. bosnan. Chercha bosnan. Meta nan ta goberna pa boso. Y ta berdad, si si bo a vota for, ta nan ta goberna. Ke men bo bo rabia cune, pero bo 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 no mester En bes bo traha unu similar cu cambio chikito anto pushe. Bo ta laga, bo ta bai, bo ta aproba di nan voor, anto despues nan ta bai paden bai hari bos hihihihi. Na pompa boso. Esei na loke nan hasi i i ya, boso a trumi di lus berde, esaki ta kosnan ku ta pasa den politika. P'esei e frakshonnan mester ta masha atento. Paso ora bo tin mep ku tin hopi eksperiensia, bo tin PPA den background ku un Otmar ku tin hopi eksperiensia, kampion pa pasa un kos bou mesa di ki fap! Schakel boso uit. I nan sepa ku tempu i kaba, i awor trobe bo ta haña esaki. Ba taha nan bia pasa kaba? Sí, a bisa nan. Ya pasa nan pasa un kos kontra Gerlin, ku ta partner di gobièrnu. Su mes frakshon vota kontra dje, sin sa. Paso Otmar a bai papia ku nan, laba nan selebro, oke bon for. E kos ta bai asina. Boso mester ta pendiente i kòrda bon oposishonnan, meskos ku un hende sera den sèl, den un prizon, Su úniko kos ke ta pensa henter dia ta kon e por skapa. Ese ta su úniko derecho tambe, skapa. Abo di ku zòrg pa e skapa. Wèl, oposishonnan úniko trabou tur dia ta pensa kon nan por hinka avp ku futuro den problema ku otro, pa gobièrnu kai. Esei henter dia, kreativamente, di tur tipo di forma, e ta bini tur banda. E ora bosnan mester ta pendiente pa bosnan por atendé e asuntu aki debidamente, si no bos ta bai haña problema. I esaki ta lokual ku den e momentunan aki a pasa E siman aki den Parlamento di Aruba. So no lubida, like and share mesora aki pasobra nos kier pa bo gana premio awe. Nos kier pa bo gana premio awe cu like and share. Huh? Eh, nos kier pa bo gana premio awe, asina ta wak pa bo like and share. Pasobra tin loto den wega, tin Cupsy 24 ora den wega, Bingo Aruba, eh, Buscuchi. Festival di Satex y tambe bo ta haya Malta Balashi, bo ta haya Pringles tambe di compra. Tur esaki nos tin pa bo awe den e like and share cu nos tin pa e comunidad di Aruba cu e foke awe, cu enfoke awe. Asina ta wak pa bo no no keda sin like and share. Enfoke riba Facebook page di 24 ora cu ta live na momentonan aki. E nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos ta informá bo ku ta bai tin kos grandi pa futbòl, Patrick. I i mi kier a bisa bo ku Coca-Cola ta on ku hopi premio i esaki ta e last lap pa esnan ku kier partisipá i ku ta on tambe pa gana premio. Anto nos ta huntu ku na e momentonan aki Jeremy Kelly ku ta di Tropical Bottling i e ta kinan pa splika bo kiko ta loke ta bai ta e ultimo e last lap di e kampaña aki. Ko bai? Patrick, Speed, kon bai? Tur kos ta bon? Tur kos ta bon. Nos ta bon mes. Bo tin un pia di un avion kaba of koi kota? Hon bon. E kampaña ta bayendo hopi bon. E kampaña ta den su klausura awor aki. Anto Esaki ta e e oportunidat. pa tur hende partisipá. Dor ku djaluna, dia 20 di aprel, nos ta bai anunsiá e ganadó di e Mundial FIFA Trip ku Coca-Cola. I kon ta partisipá? Pa bo partisipá, bo tin ku kumpra bo Coca-Cola, Sprite òf Fanta ku e tapa oro i bou di e tapa bo tin un kode. E kode aki bo ta hink'é via WhatsApp na 585 8700 i bo ta partisipando di bia pa premionan instantáneo i tambe pa e trip pa FIFA Mundial 2026. I i i ki dia nan ta bai ori? Si esun ku gana? Esun ku gana lo bai durante e e kampeonato, e wega. E wega no ta konosí ainda. Dia 20 nos lo anunsiá e wega i e e fecha ku dia nan lo bai. E ta un ganadó lo gana dos Ticket? ticket all inclusive. E men e no ta bai su so? E no ta bai su so, e ta bai ku kompañá. All inclusive, ke men hotel, pasashi, tur kos ta inkluí. Hopi bon. Bos I ta un di e weganan? Un wega, si, korekto. E wega final of bo ta skohe kua wega? E ta un wega den e promé ronde. Den e promé ronde. Ke men den salida di e weganan. Chèns di bai wak Kòrsou. Juist, esei mi ker bisa. Ami lo a skohe pa bai wak nos amigunan, nos rumannan di Kòrsou bai hunga e Blue Wave ariba ariba vèlt. Ke men esaki Ta loke nos tin pa boso, esaki ta e kampaña i un biaha mas e ta den e ultimo, den e last lap si abo ta saborea bo Coca-Cola ku e tapa koloi oro, anto e ora ei kòrda ku bo tambe por partisipá pa gana premio i e deadline ta dia 20 di aprel. Korekto. Hopi bon. Jeremy, hopi danki pa informashonnan aki. Mi sa si bo ke rekordá e hendenan tòg un biaha mas kon pa partisipá den puraki. Un bia mas, pa partisipá manda bo tapa na 585 8700 i kòrda bai redeem e premionan instantáneo na Carryout Boulevard entre ocho ori mainta pa un ori merdia djabièrnè i djasabra entre dies ori merdia dies ori mainta pa dos or di merdia. Di biahe ta naba e premio ku bo gana? I ki bo por gana tur instantáneo? Bo por gana balan di futbòl, tasnan, diferente premionan, yaberonan, ke men tin vários posibilidat pa gana. Hopi bon. Awel, Tremendo. tur amante di Coca-Cola, Coke Zero, kua ku ta, wak tin su tapa Tapa kolor di oro. oro. Tapa di oro. Bou di e tapa tin un kódigo i esei bo tin ku manda Pa e number di telefon ku ta paresé riba i bo tin chèns di gana ruman. Bo liña mester ta na awa. Reakshon ta bon no? Hopi bon, hopi bon. Hopi bon. Semper Coca-Cola den pasado mi ta mucha ta konosí pa e konan aki. Sigur sigur. Danki pa tei hermano i éksito. Hopi danki pa e oportunidat. Ta Jeremy Kelly di Tropical Bottling anunsiando bo ku paga tinu pasobra esaki ta e ultimo dianan ku bo por gana premio ku Coca-Cola su campaña pa rumbo pa e FIFA World Cup 26. Pascal, nos ta bay continua. Mientras tanto, aynan na Sint Maarten a awe a cuminsa for di mainta reunionnan entre paisnan Hulanda, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten pa atendé vários tópiko na nivel di ministronan di transporte. Aparentemente e tema marítimo ta riba mesa i nos a komprendé ku minister Wendrick Cecilia ta for di Sint Maarten pa duna nos e promé reakshon di kon ta bayendo ei banda. Awe nos a kulminá kinan na Sint Maarten e konferensia marítimo ariba nivel di Reino Hulandes huntu ku Minister Vincent Karmans di Hulanda, Minister Middelhof di Kòrsou, Minister Cooper, mi mes persona tambe presente i tambe Minister Grisha Heyliger di Sint Maarten. Nos a bini huntu ku diferente ehekutivonan di diferente departamentonan hulandes pero tambe direktornan di nos departamentonan lokal. Akompañá mi tambe direktor di Directie Scheepvaart René Donata pa nos participa na e conferencia importante aki. Nos a firma dos protocol sumamente importante ariba nivel di asuntonan maritimo. Nos a firma e protocol cu ta un continuacion di locual cu ta e Koninkrijke Maritieme Administratie. Esaki ta un plataforma unda cu tur e directienan di asunto maritimo ta bini hunto. pa interkambiá informashon, interkambiá ekspertisio, konosementu, pero tambe pa duna otro sosten. sosten riba temanan marítimo. Esaki ta sumamente importante mirando ku nos pais, nos ekonomia ta dependé di konekshon marítimo, krusero, importashon, shipping, tur esakinan ta parti importante di nos ekonomia i tur esakinan e infrastruktura mester por kumpli ku reglanan i regulashonnan internashonal di IMO, IMSAS audit i nos tin ku interkambiá ekspertisio tambe pa fortifiká nos konosementu ariba e temanan aki. Sumamente importante, sumamente kontentu ku nos por a yega na e protokòl aki i ekstendé e koperashon i kolaborashon aki entre e ministerionan i tambe entre e departamentonan di asuntu marítimo. Un otro protokòl tambe ku a wòrdu firmá awe, un MOU entre diferente paisnan den Reino Hulandes ku Onderzoeksraad voor de Veiligheid. Esaki ta regardá lokual ku ta trata aksidentenan marítimo ku por sosodé den nos awanan teritorial, ta duna nos e posibilidat pa hasi un petishon na Onderzoeksraad voor de Veiligheid pa hasi un investigashon konhuntamente ku nos ekspertisio lokal pa tambe pa invertí den lokual ku ta ekspandé nos kapasidat lokal i esaki ta netamente importante pasobra esaki ta un posibilidat ku anteriormente no tabata sosodé i pa hopi aña nos a diskutí e tema aki. Bo por pensa na aksidentenan marítimo ku tin hopi impakto, bo por pensa tambe na oil spill, bo por pensa a diferente otro insidentenan ku nos no tin e kapasidat lokal pa investigá, pero sí awor aki nos por hasi apelashon den Onderzoeksraad voor de Veiligheid di Hulanda pa koperá ku nos pa hasi investigashon ku nos konhuntamente ku nos outoridatnan lokal. Nos a toka tambe diferente temanan di interes, temanan importante, manera kon nos ta preparando pa e IMSAS audit, bo tin tratadonan internashonal ku bo tin ku raktifiká, bo tin Legislacionnan local ariba asuntonan maritimo, entre otro akinan ta yega e parti importante di nos piscadónan tambe, nan seguridad riba lama. Nos falta hopi legislacion y nos di parti di ministerio a ta bay haci nos esfuerzo pa percura pa e legislacionnan aki wordo pasa dor di parlamento, uno pa nos cumpli cu regulacionnan internacional pero pa garantisa seguridad tambe Den nos awanan teritorial pa tur esnan ku ta utilisá nos lamá, nos infrastruktura marítimo por hasi esaki na un manera safe. Temanan tambe di aviashon, manera e ICAO audit, Aruba ta preparando pa e ICAO audit, nos tin un komishon instituí ku ta atendé ku esaki, nos tin auditnan hasí i nos den momentonan aki ta eliminando tur e konklushonnan negativo ku tabata tin pa nos por tin un proseso positivo ku nos por konkluí ku Aruba ta bai sali positivo for di ICAO audit aki. di nos aeropuerto, di nos departamento di aviashon sivil. Tur esakinan ta temanan sumamente importante i ta parti importante di e trabou ehekutivo ku Ministerio di Turismo, Labor i Transporte tin ku hasi pa Aruba i nos ta kontento ku nos a konkluí un reunion sumamente positivo den bon harmonia konhuntamente ku diferente koleganan di otro islanan den Reino. Nos tabata tin un tremendo konferensha i nos ta bai Aruba bek ku diferente tareanan importante ku nos tin ku bai hasi pa Aruba. Pa nos por cumpli cu regla y leynan internacional riba nivel di aviacion pero tambe maritimo. Esei ta Minister Wendrick Cecilia den su reportahe pa loke ta trabounan cu ta andando den exterior y pronto lo ta bek na Aruba. E tabata na Merca tambe. Tabata na Merca tambe pa reunion di Sea Trade cu ta e conferencia di cruceronan hunto cu Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority tambe ta presente. Aki rato Mark Benson Dance lo duna nos un cobertura for di e parti aki di Merca. Nos ta bay continua cu mas informacion paso Janely Charles a seca nos den momentonan aki. E ta conoci tambe pa loke ta un competencia di campaña di oracion cu ta bay tin. Con a bay ruman? Feliz berdia. Bon, danki cu boso a duna nos e oportunidad pa nos por ta kinan awe y nos ta aprovecha di esaki pa haci un invitacion na e pueblo di Aruba cu nos di Iglesia Nazareno cu nos ta na Dakota mes, Iglesia Nazareno den parti e Tomatinstraat dieseis. E ta un siman di oracion y di liberacion, nos por bisa asina, cu nos tin un salmista cu ta sali for di Haiti cu ta bay ta hunto cu nos pa fur e siman y e ta algo sobrenatural cu ta bay pasa eynanan. Te p'esey nos ta aprovecha di e momento aki pa invita e pueblo completamente pa ta cu nos den e siman aki. Ta di 26 pa dia 3. Di 26 di april pa dia 3 di mei. Tur dia ta bai tin orashon? Tur dia anochi ta bai tin orashon, alabansa i predikashi tambe. Ok, anto ki ora asina ki e ta? E ta bai kuminsá di shete ora i mei pa nuebe ora i mei. Shete ora i mei pa nuebe ora i mei. Dos ora. Dos ora tur dia. I akinan shete ora i mei pa nuebe ora i mei i tur hende ta bon bini, e ta keda Tomatenstraat 16. Sí, Tomatenstraat 16, Iglesia Nazareno ku e pastor ta Pastor Caro Moise. Shownan un campaña di oracion un siman largo aki na Aruba. E ta cuminsa riba un djasabra, dia, perdon, No, ariba djadomingo, djadomingo. djadomingo 26, djadomingo dia 26, y e ta sigui te dia 3 di mei cu ta cay ariba un 3 di mei ta cay riba, mi ta acorda ki fecha. Sí, y tambe mi ke agrega pa bisa cu cu e mesun e ruman ki cu ta bin for di Haiti den dia 24 caba nos ta bay tin un anochi special, esaki ta bay ta un vigilio di anochi. So kier men nos ta bay ta di ocho te diesdos or di anochi, nos ta bay tin oracion specialmente pa liberacion tambe hunto cu e pastor den mesun local aki. E idioma ku bosnan lo usa? Nos lo usa papiamentu i kreol, sigur, pasobra e pastor ta bin di Haiti, Oké. e ta papia kreol i nos lo tin tradukshon, sigur ku si, nos lo tin tradukshon spañol òf papiamentu, pero 100% papiamentu. Oké, den mesun momento. Den mesun momento, si, den mesun momento. I tambe nos ta bai tin un predikador spañol tambe ku ta bai ta ku nos, e ta hopi konosí di Aruba, e ta bai ta huntu ku nos tres dia den e siman. E ta e evangelista Blanquisette ku ta bai ta hunto ku nos tambe, ku ta bai ta ku nos ariba djamas, djarason i djaweps. I e salmista ta bai ta den mesun dia tambe ta bai ta ministra hunto kuné. Hopi bon. E alabansanan ta ku músika en bibo? Sí, músika en bibo. Músika en bibo, kreol i papiamento ingles depende, pasobra nos ta mix den e sentido ei. Tremendo. Shownan kampaña di orashon un biaha mas di dia 26 pa dia 3 di mei i dia 24 bai tin un vigilia tambe di 8 pa 12 i esaki lo tuma lugar na Tomatenstraat 16 na e iglesia Nazareno. Nazareno. Esaki ta bai te iglesia. Janely, Hopi danki pa tei. Sí, masha danki na bosonan tambe. Éxito. Y cu Dios obra na bosonan y e pueblo di Aruba nos ta warda boso tur y pa bin yega kinan abo cu tin un problema, un malesa of cual cu ta, bin pasobra nos sa cu loke dokter no por haci, Dios poderoso por hacié. Asina mes, brother. Danki pa tei. Danki, danki na Éxito. bosonan, masha danki pa e momento aki. Esei ta nos amigunan ku ta papia riba kampaña di orashon i nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Ainda bo ta na tempu, like and share, no lubidá like and share pasobra tin premio awe, chips di Pringles, serbes Balashi, Malta Balashi, Coca Cola, cups di 24 ora, Bingo Aruba, Lotto, Pringles di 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 compra y tambe festival buscuchi sabroso pa bo ke muchanan na cas esey ta di cortesia di Satex ke men tur esakinan nos tin pa e comunidad just like and share Facebook page di 24 ora um, cu e programa live di Enfoke na es momentonan aki y corda mane cu bo saca ganador bin busca bo premio mesora aki tambe y si bo ta riba caya drop in un rato na Fruteria Santo Domingo pasobra nan tin tres awacati pa dies florin, tres awakati pa dies florin, un ganga ku bo no ta haya ningun kaminda, un berdura perfekto pa salud i esei ta e awakati, e vèt natural. Anto tur esaki bo ta haya na Fruteria Santo Domingo, ban di La Granja na Playa, dilanti Hospital Bieu, nan ta warda riba bo, nan tin tambe stof tambe ku nan ta bendiendo awor aki, un stof spesial bo basa por piská òf pone bou dak pa bo ora bo ta un kaminda Pa bo prepara bo cuminda of tambe of cualke rancho cu bo tin etc. Cunucu e un stof perfecto. Tambe bo ta haya loke ta e granadillo. Esaki ta un fruta masha dushi mes, hopi sappig, hopi juicy. Y nan tine pa bo tambe na fruteria Santo Domingo cu ta warda ariba bo. E ta mane un melon hopi mas hopi mas juicy cu un melon hasta, pero hopi dushi mes. Di Santo Domingo ta y nan tine pa bo. Cora bon cu di awe caba te cu diesnuebe di april na Bushiri Karting Speedway ta bay tin competencia y abo tambe mester tey pa mira e competencia. Hiba bo yu, nan lo gusta masha, nan lo disfruta. Tin ku e kome, tin tur kos, entrada ta gratis i bo lo pasa ratonan hopi hopi dushi mes. Paskel, tin hende ta keiru ya na Hulanda ya, Paskel? Esei mes, tin hende ta keiro y nos amigo Edward Peters ta na, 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 tiene mas con otro? Ya, son tres. Edward Peters hunto cu Otmar Oduber ta na Hulanda pa atende pa atende diferente reunionnan, pero nos lo aki rato tin mas informacion riba e item aki cu nos ta pendiente di dje, pa asina nos por duna un cobertura. Godfried Adam ta na Hulanda tambe pa atende e asuntonan aki, pa asina nos duna bo informacion di kico ta bay sosode of kico ta sosodiendo diferente reunionnan na nivel di Parlamento, den Tweede Kamer, Raad van State, etcetera, caminda cu nan ta trece purbando pa splica e parlamentarionan cu no ta tur fraccion na Aruba ta na fabor di e ley di Reino Hoffa. Tin ta contra y nan ta contra, nan ta bisa nan ta pro supervision financiero, pero nan ta contra cu mester pase via un ley di consenso di Reino y nan a bay hiba nan comentario y nan opinion na e parlamentarionan na Hulanda cu ta esuna cu finalmente lo mester bay pasa e ley aki despues cu Parlamento di Aruba aproba y duna aprobacion pa asina bo presente den Tweede Kamer na Hulanda. Ke men esaki ta pendiente pa tuma lugar dentro di poco, pero mientras tanto por lo menos un fraccion di oposicion, esta PPA, ta na Hulanda pa vocifera nan opinion na nan coleganan parlamentario di Hulanda. A bira un ora mas 45 minuut. Nos amigunan di hospital ta saka nos awe, Catrin Gomez Hernandez y tambe Agmar Abraham ta hunto cu nos den momentonan aki pasobra nan tin cu e conta awe. Con a bay? Feliz merdia. Feliz merdia. Danki pa wara. Feliz merdia. Masha danki. E rei tabata largo awe, no? Hopi largo. Pero danki pa wara. Pero mi ta contento cu boso ta ey pa informa e comunidad riba tur loke ta pasando. Conta nos. Sí. Kico tin? Nos kier a invita pueblo di Aruba henter pa bishita nos na nos edificio di HOH Academy pa asina mañan entre nuebe or y un or hobennan por bini pa wak diferente trabou cu nos ta haci den hospital. Nos ta bay tin diferente booths di departamentonan cu lo papia di nan trabounan y tambe cu nos lo tin tour di diferente departamento pa asina hobennan por mira na unda e trabounan ta wordo haci y di biaha nan por papia cu e profesionalnan y haci nan pregunta, por ehempel, ki paket nan ta tin mester pa haci e estudio, ki estudio nan mester a haci, ki training adicional nan mester a haci pa nan por a haci e trabou den hospital. Ya, Boso mester hende. Hospital mester di hende, si. Tin departamentonan ku mester di hende. Manera kua asina aki i kiko bosnan ta buskando? Kon sa guia muchanan ku tin interes pa pa nan skucha djawo kaba pa nan yega serka bosnan den boso open dag mañan? Bon, pa e próksimo añanan ku ta bini nos sa sigur ku e departamento di sala operashon ta bai tin anestesiemedewerkersnan ku no mester leid op i operatieassistenten. I tambe nos sa ku e departamento di radiologia, por ehemplo, tambe mester di studiantenan ku mester bai den e rumbo di radiologia. Un kos asina ki e hoben mester djis, e ta bai haya hopi informashon i despues e mes ta bai buska e estudio. Si bosnan di bia no por eskohe un un persona bisa ok nos ta handle bai bin bek serka nos. Esa pasa? Hopi bon pregunta Speed. Toevallig e opleiding akinanan E ta wòrdu duná na Aruba mes. Nos ta traha ku diferente institutonan na Hulanda. Dus nan ta vòlg por ehemplo e e teoria online i nan por hasi e praktijk akinan na Aruba mes. Hopi bon. Ke mende ora e na di gastu èkstra asina grandi. Pasobra bo bai afó ta bira gastu hopi. Gastu, huisvesting. Tur e kos. Tur e kosnan ta bin Pa haya tambe ta dole kabes. Ja. I tin ora nan ta keda tambe, nan ta bin bèk. Ke mende radiologie. Operatiekamer, tur esakinan ta e areanan, pero e e tin demanda rond mundo pa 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 cuido, no? Sigur, sigur. Den mundo di cuido. Sí, sí. Pero tambe bo bisa verpleegkundigenan, ke men localmente nos tin nos studiantenan di mbo verpleegkunde, pero nos tin necesidad tambe di hbo verpleegkunde, locual mi colega a a describi tambe ta algo cu tin diferente posibilidad den hospital mes, una bes un persona a studia mbo verpleegkunde y drenta hospital bira un colega di nos, despues den futuro nan por aplica pa asina nan por sigui nan estudio ke men bo drenta bira trahador di hospital no ta e final bo por sigui crece anto esey tambe ta informacion cu nos kier splica con esey ta bay. Pero. Kon fásil ta pa bende, bende den sentido ku hiba informashon ifo pa mustra nos hóbennan futuro ku tin mester busca un karera ku e trabou aki ta un dushi trabou, bon pagá i ku e ta un trabou sigur. Kon fásil ta? Bosnan ta ègt enkurashá hendenan ora nan yega, splika nan, kontestá tur pregunta ku nan ora nan yega, etsetera? Sí. Personalmente mi ta stage coördinator di hospital y mi ta dedica hopi tempo, mi carera henter ta dedica na e studiantenan y hobennan. Y e mas importante mi ta haña ta pa splica e hobennan cu e trabou no ta facil, pero e ta un trabou cu bo mester di haci cu curason tambe, mas importante. Bo lo haya bo pago, bo lo haya bo salario, bo beneficio una bes bo ta drenta pa traha, pero e primordial ta e cuido y e calidad di cuido pa e pashent. Esey mester keda central. Y una bes esey ta bay bon, mi ta sigur cu lo mehora tambe pa nos comunidad. Boso papia di hospital, Hospital Academy, Ahmar, unda esaki ta precies pa nan yega? Bon pregunta. Esaki, bo sa e parti di Gloria? Sí. Ora bo drenta dilanti Gloria, ku bo pasa dilanti Gloria, bo ta lora rechtsaf. E ta den hospital no? No, e ta pafó di hospital. Ah, bon pasa. Sí, sí, sí. Bon pasa. Dus bo ta pasa dilanti di Gloria, bai rechtsaf, i een voor laatste gebouw promé ku bo sali dilanti hospital mes, einan e gebouw ta, na bo man drechi. Anto einan E ta lo pafó bai di tin hospital. Danki pa e tur pregunta. kos pa mira i tur kos, tur informashon pa duna. Ja. Korekto. Dus Riba mai- e edifisio tin grandi HOH Academy na blauw. Ah, nice, nice, Sí. nice. Awel, ta kla. Speed ta bon pasá pa mañan nos ta e ta bai ta na Academy Okay. pero nos ta bai tin tour tambe ku ta bai den hospital Ah, pa nan mira por ehemplo sala di operashon, nan por bai kinderafdeling, yuda mi rato Katy? Nan por bai kinderafdeling, nan ta bai functie, endoscopie, revalidatie, den revalidatieafdeling ta bai tin diferente disiplina presente manera fysiotherapie, ergotherapie i medisch maatschappelijk medewerkersnan, dus Tin diferente aspecto di hospital cu nan por mira den hospital. Hopi nice. Ke mencionan bo tin interes, pregunta y contesta na HOH Academy y despues bo ta cruza, bo bay na pia, mi ta kere. Na pia nos ta bay. Na pia nos ta bay. Tene cu tin condicion, cada un tiki den un rato, si dos minuut ba drenta y bo ta subi lift y bo ta cuminsa haya e recorido den e diferente areanan di servicio cu hospital ta duna Sal di operashon i otro áreanan ku tin demanda pa trabou i ku ta trabou ku ta paga bon. Algun dia bo tende ku hospital ta paga malu? No, hospital ta paga bon. Ademas nan tin un sindikato ta bringa tambe pa mas plaka kada biaha men pa bo sa ku ko sigur esaki ta. Sigur Pero bo sa traha menos ora tambe bo to? La den den vigor Esei ta kaba? idea, e no ta na vigor ainda. Otro aña. Ku Dios ke si. E ta bai ta fácil si, pasobra mester mas hende i pa traha ménos ora. Pero anyhow, e ta bai ta bon. Ta logra. Pero mi ta spera ku boso haya e hóbennan, enkurashá nan, guia nan, kontestá nan pregunta i logra konvensé nan ku e ta un dushi trabou, e ta un trabou hopi responsabel, pasobra ta bida di hende bo ta atendé kuné i pero ta dushi tambe pa bo salba bida di hende. Mi ta kere tambe ta bon pa agrega ku mi gusta promove tambe ku na hospital nos ta un komunidat kompleto ke men no ta solamente Famia. kuido mediko direkto pero nos tin hopi trahadó tambe den e area administrativo, huridiko, tambe den finansas, Technische dienst. technische dienst, Kushina. kushina. Pa diferente tipo di kuminda. ICT tambe ta hopi importante ke men hospital ta un mundo riba su mes ku nos ta invita pueblo pa bin explora. Ok, hopi bon. Ke men mester pa tur área di trabou si abo ta un profeshonal òf bo kier bai profeshonalisá bo mes den futuro ku un trabou ku awor hospital tin hopi i kisas tin biaha bo no sa ki rumbo bo bai i ami ta konsehá abo komo hóben pa eskohé un trabou ku tin trabou p'e. Ke men E ta eskohé un karera ku tin trabou E p'e. departamento di Recursos Humanos tambe t'e mañan. Sí, HR tambe ta bai t'e. So nan lo bo haya presis un splikashon, anto bo ta bisa, ok, esaki mi gusta òf esaki ta suna mi, anto bo ta puntra, nan ta bisa bo esaki, esaki ta esaki, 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 esaki. E ora bo ta bisa, ok, Mi ta kere mi por fer mi mes den esei i ora bo ta bai studia den esei i ora bo yega bo tin trabou. Bo tin trabou pa bida paso hospital ruman no ta sera nunka. Mi tin trabou pa bida einan. Pero. I hasta pa muchanan di vijfde i zesde klas basisschool e tin su balor. E tin su balor. So esaki nan ta muchanan por ehempel den zesde klas ku ta hasi nan toets, nan ta haya un advies por ehempel pa bai EPB, Ah, si, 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 mavo, si, si. havo. Anto di e edat aki kaba mi ta ripara ku mi mesun yunan ku ta den vijfde i zesde klas ku nan kaba nan ta kuminsa pensa hunto ariba nan futuro. Ke men pa tur e Bo muchanan aki konvensé nan tambe. pa bai den direkshon di hospital tambe? Mi ta kere e no ta per se pa konvensé, pero e ta importante pa bo ta Konsientisá nan. informá, pa motibo tambe ku awendia tin hopi hóben ta hasi debe pa nan bai studia afó, anto tin hopi kos ku nos mes por hasi na Aruba. Hopi bon, hopi bon. Shownan wanta gasta bou, sega bo men famia i haya un karera sigur i esei ta na hospital. Hospital mester hende, bo ta un hoben, bo ke traha riba bo karera pa futuro, awel pa bo sa ku akinan tin trabou garantisa, dis be wak ki tur ta e nesesidatnan i eskohe un estudio ku tin karera p'e. Men pa bo yega ora bo kaba haya trabou. Pasobra djis no skohe un trabou pasobra tin biaha bo gust'é, djis ah no esei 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 no, pero ora bo kaba studia ate bo tin trabou p'e. Pero Fet bo mes den esun di hospital, por ehempel, bin mañana tin nuebe pa un, bo por yega, haci pregunta y lo bo gusta un di nan. Pasobra ta hopi tin, hopi carera tin habri hospital y bo ta prepara bo mes pasobra nan mester hende. Rond mundo mester hende, di mes Aruba tambe mester hende den hospital. Tin un demanda grandi pa cuido den hospital etcetera. Y si bo gusta trabou, claro, bo ta keda cla tambe pasobra bo tin trabou pa bida. Pero danki pa tei Katy, danki Agmar pa tei. Danki Smith. Éxito ku boso boso academy na na HOH Academy mañan. Open dag. Open dag ku ta bai tin di nuebe pa uno. Bosnan ta invitá. Abo ta un mayor, bo tin yu, bai kuné tambe. Da un kana, por ta ta algo nobo pa boso tambe. E ta un uitje i ku hopi informashon. Sigur sigur. Danki rumannan. Hopi danki. Masha danki. A bira un norma 55 minuut, ora exacto ki nan den studio. Mientras tanto nos duna e pase pa Miami, Florida. Mark Benson Dance a cubri pa loke ta trata e reunion di C-Trade einan na Miami ultimo dianan y tin mas informacion di kico tur a acontece aya na Merca. Danki pa e pase Speed akinanan for di Miami, Miami Beach Convention Center pa ser eksakto, unda ku mas ku 13,000 persona a registrá pa ta presente pa asina aki topa ku diferente stakeholders i naturalmente den mas ku shen diferente pais, isla. Aruba tambe tabata presente òf ta presente huntu ku Boneiru i Kòrsou den un booth na unda ku nan a topa durante e último dianan aki ku diferente stakeholders. E Seatrade Conference a kuminsá djaluna ku e diferente oradornan ku a duna nan speech. Despues a sigui djamars ku e State of the Union na unda ku presidentenan di manera Royal Caribbean, MSC, Norwegian Cruise Lines, Carnival a papia riba kiko ta pasando, kiko ta bai ta e futuro di loke ta trata Cruising y pa despues e sala di exposicion habri. Aki tin mas cu shen diferente pais cu ta exponi pa asina ki nan por topa cu personanan cu sea nan ta haciendo negoshi cu nan caba of lo kier haci negoshi cu nan. Y ora nos papia di negoshi nos ta papia di haya cruceronan pa bin nos isla di Aruba. Nos mester bisa cu riba e prome dia Aruba a haña un bunita premio. Aruba a haña un award di parti di Aquila. Aquila ta un compania cu pa añas ta dedica rond mundo pa duna diferente training na personanan cu ta traha den e mundo industria hotelero, especialmente specificamente crucero. Y den e caso aki nos ta mira e momento cu Aruba a haña e award aki. The Aquila Whale Song Award is very special to us at Aquila. We have been um, uh, giving this award for the last three years uh, to destinations who really invest in their destinations and in their people. And one of the destinations that has been doing this consistently for a decade in a very strategic and aligned and consistent way is Aruba. And so we were absolutely honored to have Aruba here today to recognize the work that they've done in their destination in investing in their people, in their product, and really aligning what they're doing with their low impact, high value strategies to make sure their whole destination is aligned to raise the level of excellence in Aruba in a very sustainable way. We're very, uh, very honored to be able to be awarded with such an award. It's a recognition that at the heart of tourism and hospitality um, is our people, basically. So this is a recognition that um, of Aruba valuing that aspect and basically investing also in our people. This is my first Seatrade conference, so it is a unique experience and receiving this award because Aruba is receiving this award uh, truly brings out uh, a sense of pride in us and I think my presence here today as a Minister of Tourism, but also on behalf of the government of Aruba, reaffirms our commitment to the cruise tourism industry. Uh, it has been and is a blessing uh, for Aruba. Uh, cruise tourism is embedded in our economic structure, uh, and this is something that we truly appreciate. So, Beth, Ms. Page, Adam, Amber, Melanie, thank you. Thank you for loving Aruba. Uh, thank you for your commitment to Aruba as well, because uh, I can see uh, the love and the passion you guys have for Aruba. Nos a combersa cu señor Mark Figueroa, kende ta director di Aruba Ports Authority, kende a conta nos un tiki di kico ta significa pa no solamente Aruba Ports Authority, pero pa Aruba, pa haya e bunita award aki. Ja, ja, pa nos, mi kier no pa Aruba Ports Authority unicamente, ta pa Aruba en general. Esaki ta e dedicacion cu ya nos mas cu un decada ta contribui na eh, service excellence y nos uh, hendenan, vooral cu ta traha den cruise industry. Anto, sigur un reconocimento di, di grado aki for di Aquila, um, sigur ta algo cu nos ta un honor pa tuma esaki. Y manera ta, esaki un team effort, esaki a ATA ta lead uh, e, e parti aki, pero mas y den partnership cu nos tambe y siguramente bo ta wak e, e team effort cu ta duna e resultado e fruta cu bo bo bo, bo kier saca di dje. Combersando un tiki mas extenso cu director di Aruba Ports Authority, señor Mark Figueroa, nos a puntr'e um, con a bay cu e reunion cu diferente stakeholders na diferente liña crucero y tambe kico e por conta nos di locual ta trata ultimo cifra di locual cu e turista crucero ta gasta ariba nos isla di Aruba. Nos por comprende cu ta un tin casi 4 mil participante aki, of registracion, y di cual casi 3 mil cruise ehecutivo nan tambe. Anto, siguramente un siman sumamente importante pa e industria crucero y tambe e parti importante ta topa cu otro coleganan di industria, uh, hiba combersacion y network, kico por haci, kico bo ta siña di otro tambe, kico tin oportunidad y ey mi ta kere un topiconan tambe ta cu hopi otro isla tambe ta mira of industria tambe no ta e e e crecemento. Y manera semper nos a indica, nos ta buscando oportunidad unda nos por uh, ja, nos kier trece balanse, no? Nos tambe nos sa na na APA of na Aruba, nos den high season nos ta na nos capacidad tambe caba. Nos a crea otro oportunidad, no? E demanda pa Aruba ta keda halto y pero mi ta kere cu nos por traha conhuntamente y especialmente cu nos ruman isla, dus, eh, nos hermana isla Corsou, unda nos ta uh, combersa cu nos por colabora y tambe tuma mesun paso conhuntamente pa asina trece e balance. Mi tin cu bisa si, Aruba, manera indica, e demanda ta keda halto pa Royal Caribbean y Carnival Aruba, cu Corsou ta un, un di key destination pa nan itinerario. Dus ki decision cu nos tuma, um, nan kier tambe ta participa pa nan por yuda pensa tambe cu nos. Si ta bin e ultimo aña e spend per passenger ta creciendo. Uh, mi tin cu bisa si, e importancia tambe ta cu nos tin cu compara nos bisa apple cu apple. Dus e spend bo tin cu wak tambe den su tal taya con bo ta break it down. Bera por ta um, nada compara cu otro tipo di turismo, pero esun di crucero toch bo tin cu wak e impacto ta directamente cu turista. Otro persona cu nos a combersa durante e dia aki ta señora Ronella Cruz. Ronella ta CEO di Aruba Tourism Authority, naturalmente ATA, hunto cu APA ta traha man den man pa exito di industria crucero riba nos isla di Aruba. Mi a keda hopi contento cu locual a wordo treci dilanti. Topico cu ta hopi actual pa Aruba tambe, pues pa pa bay di biaha na e, e esencia di hopi di loke ta wordo papia y loke ta parti di agenda di Aruba tambe. Ta trata e topico. tópiko di kapasidat di karga, ta trata tópiko di kon bo ta distribuí e bishitantenan riba un isla, kon bo ta elevá e oferta di eksperensianan outéntiko, kuantu pasahero i bishitante di turismo krusero bo ke tin pa aña. Anto bo ta mira ku esei ta dominá aki tambe den e konferensia aki. Fuera di lokual semper ta wòrdu papiá kaba ku ta e parti mas di medio ambiente, e parti di mas di protekshon di naturalesa etsetera, pero prinsipalmente protekshon di medio ambiente. Pues awor aki el a wòrdu ampliá i ta netamente lokual ta hopi haltu riba agenda di Aruba. No solamente nos ta e agenda ta konsistí di lokual nos a bin ta enfoká riba dje, pues atrakshon di mas di e liñanan krusero mas di luho, mas elevá den perfil y esey Aruba a mira un ampliacion di esey, pero bo ta keda tog cu e volumen di otro barconan tambe cu ta bay keda domina, pero fuera di esey tambe loke ta parti di agenda y a bin ta parti di agenda ta con nos ta eleva tambe e patronchi di gasto di e bishitantenan, pues con bo por incrementa e retorno. Y aki nos por bisa cu Aruba Tourism Authority aña pasa a haci atrobe encuesta bou di esnan cu ta ora cu nan ta regresa barco. Mescos cu nos ta haci na aeropuerto, ora cu nan regresa nos ta encuesta y puntra kico bo a haci, cuanto bo a gasta, algo di informacion demografico. Mesun cos nos ta haci den industria aki. Nos a reanuda esaki na 2024 despues di covid. I binti 25 nos a hasi esaki atrobe. Nos a enkuestá komo tal mas o ménos 2500 bishitante krusero i bo por mira un subida den e patronchi di gastu di 37% kompará ku binti 24. Nos ta sigui awor aki analisá e sifranan. I tambe otro tópikonan ta, por ehèmpel, kon bo por kisas konvensé algun di e liñanan krusero pa keda un tiki mas largo den puerto tambe. Asina dunando un chèns na por ehèmpel un evento manera un Ban Bèk Kaya ku lo por brinda algo mas den oranan di atardi, anochi i ku por ta di bentaha pa e bishitante pero tambe pa e sentro di siudat. Bueno koleganan, esaki tabata tur pa nos kobertura aki for di Miami Beach Convention Center Seatrade Conference. Na final nos tin di bisa ku nos a haña informashon ku e siman aki, e fin di siman aki, Aruba lo tin tres Barco crucero cu lo ta bishitando nos waf pa prome bia ke men sigur esai ta algo positivo pa industria di turismo riba nos isla di Aruba. For di Miami Beach Convention Center Seatrade Conference 2026, ami ta Mark Benson Dance pa 24 ora dot com nos ta e prome den noticia. Adelante coleganan. No solamente prome den noticia Mark, tur caminda tambe rond mundo pa informa Loke ta kos bon pa nos isla. I pronto nos lo ta bai ta mas kaminda tambe presente pa hasi koberturanan grandi pa Aruba. San Nicolas Pop-Up Market ta on, no lubida, e San Nicolas Pop-Up Market ta on dia 25 di aprel, djasabra otro siman, di nuebe or di mainta pa dos or. Prepara bo na Plaza Lolita bo, e live entertainment ta bai tei, ta bai tin bendemento di webo lokal, karni kabrito, karni porko, piská, berdura lokal, Juice natural, bolo y cos dushi y hopi cos mas. Diferente obra di man, artesania, asina ta nos ta warda ariba abo dia 25 di april cu un otro evento grandi cu ta bay tin aya na San Nicolas. Anto Caribbean Mercantile Bank NV tin nan campaña di Kings Deal Car Sale e luna aki di april. Unda ku tur outo, sea di gasolin, hybrid, electric, lo ta bai na 5.25% interes nominal, ku e posibilidat di terminá pago te ku shete aña. CMB ta duna be tur préstamo di outo ku wòrdu aprobá den e kampaña aki lo risibí 1% di cashback di e suma di e préstamo. Pa mas informashon, bai pre-apliká riba CMB nan website. I tambe kondishonnan aplikabel i wak e car dealernan partisipando i di biaha bo lo por wak bo pago mensual. CMB lo klausurá e kampaña aki djasabra 25 di aprel ku un evento na Harbor Arena di sinku djatardi te ku nuebor di anochi unda tur ocho car dealernan lo ta presente pa asina bo tambe por. Probechá pa wak bo outo i sera bo deal e anochi ei mes. Asina ta prepará bo pa e Kings Deal ku ta on. Wendy's ta warda bo den momentonan aki. Ya for di shet tornan ta habri ku un desayuno kompleto i te ku no di mardugá drive-thru ta habri. Salada, Galiña, sandwich y tur cos, baked potato, tur ta warda bo na Wendy's den momentonan aki. Yega drop na Wendy's, pasa drive thru, servicio ta rapido aya na Wendy's. PKF tambe keda corda bo cu no laga problema di belasting haci bo desespera den bida. Dicon? Pasobra nan tin e servicionan pa abo negoshi, pa conseha bo, pa guia bo ariba tur loke ta leynan fiscal. Anto servisio ku nan tin pa bo asta ta advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements i nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito den bo negoshi. Tuma kontakto ku nan libremente pa mas informashon òf un sita na dos ochenta, 09 90. Vrolijk Enterprises, bo erko di bo outo no ta traha? Bin seka nos, traha un sita i mesora nos ta bisa bo ki dia bo ta trese bo outo pa asina nos drecha e erko di bo outo. No kore den kalor. Kore den bo outo ku bo erko friu friu. Danki na Vrolijk Enterprises. Tuma kontakto ku nan pa mas informashon na 741. 28 31. E dòkternan di drecha ergo di outo. 741 28 31. Aru Parken kier akorda bo ku si bo ta bin playa, tin kaminda pa para, tin parkeervak nèchi poní pa asina abo por para bo outo. Sí, bo ta paga na un parkeermeter i bo por para na tur parkeervak. Den tur parkeervak e tempo ta konta i bo number di outo. Kla ta, bo paga kinan, bo ta paga na e parkeermeter aki, bo ta para dies minuut kinan, hasi bo respondi, bai para mei ora un otro kaminda, tanten ku bo tempo ta kore, no tin ningun problema. Den e parkeervak Un parkeermeter bo ta paga y bo por para den tur parkeervak di Aruparking. No lubida. Nos ta bay continua pasobra nos colega Godfried ta for di Hulanda, Pervin. Godfried for di Den Haag, Hulanda, pa trese informacion pa nos di e ultimo acontecimientonan e siman aki. Godfried a atende diferente encuentro, manera mi bisa bo caba, por lo menos un parlamentario di oposicion, di fraccion di PPA, ta na Hulanda pa vocifera nan opinion y laga e Hulandesnan sa tambe Ku no ta tur hende ta unánimamente na na akuerdo pa bin ku un lei di konsenso na nivel di reino, pero nan ta dis nan ta dispuesto pa bin ku alternativa, nan no ke esei. Pero Godfrey tin nan, Godfrey konta nos kiko ta kontesiendo i kiko ta e opinionnan di nan na Madre Patria. Un felis merdia aya na pais Aruba riba. Akinan ta ya kaba nochi a dal aden i nos tini diesinku minüt pasá di ocho or di anochi. Ta asina ta ku esun ku ta na Hulanda na e momentunan aki ta señor Eduard Pieters, ken ta lider di frakshon di partido PPA, kende for di djamas a kuminsá ku bishitanan na Tweede Kamer i vários otro instansianan gubernamental aki na Hulanda. Na Tweede Kamer riba kombersashon entre otro ku señor Don Seder, kende ta di ChristenUnie, un persona ku ta bastante enbolbí ku nos islanan. Ta di dos okashon ku e ta sintá den Tweede Kamer i den Vaste Kamer ku mesi pa asuntunan di Reino. E otronan ku riba kombersashon tambe ta señor Brinkman, kende ta Thijs Brinkman, un persona konosí tambe, Van der Brink mihó dicho, un persona konosí tambe, pasobra e tabata presentador na televishon aki na Hulanda. Resientemente nos a topa ku nel durante di IPCO na Aruba tambe i tabata teni dos persona tambe di e partido derechista, PVV, kel ta señor Elmer Vlotters i señor Tony Dijk, kende a hiba kombersashon kuné. I por último ayer durante anochi el a hiba Kombersashon tambe ku señora Mikail Tsaghay, Tsaghay, kende ta miembro tambe di e Komishon Fiho pa Asuntunan di Reino i esaki ta miembro p'e e ta representá e partido GroenLinks P van de A. Kemendi tabata dianan intensivo pa señor Pieters kende ta na Hulanda for di djaluna djamars den e promé kombersashonnan i awe el a terminá ku su gira ku e tabata tene akinan na Den Haag. Primeramente nos a kombersá ku Nele na momento ku el a terminá ku e promé kombersashon ku e tabata tin enkuentro ku señor Don Seder. Don Seder a konsidi'é e kombersashon aki apesar ku djamars mester bisa tabata tene un wèlga general di ámtenarnan aki. tambe den Tweede Kamer y no no tabata tini ambtenaar pa asisti e miembronan aki pero tog Don Seder a demostra su boluntad pa despues di oranan tog di atardi cu tabata pafo di oficina pa por a combersa cu nele. Laga nos scucha e impresion cu señor Pieters a sali for di e combersacion aki cune. Nos tabata tin un reunion hopi importante, hopi interesante cu o Tweede Kamerlid cu ta meneer Don Seder. Don Seder ta di Christen Unie, caminda cu a nos a haña oportunidad pa trece padilanti e position paper di partido PPA pa loke ta trata e Rijkswet Hoffa. Tabata un combersacion hopi ameno, un combersacion hopi importante pa PPA. Nos a mustr'é tambe kiko ta e meta di e kombersashonnan aki, pasobra nos ta wak ku e Rijkswet Hoffa tin un un historia su tras. Si nos wak bon djes, djesdos aña atras kaba nos ta wak e ámtenarnan aki na Den Haag ta purba di di trese instrumentonan kaminda ku ta limitá nos staatsaparte. Anto esaki ta e ámtenarnan aki a pone hopi preshon e tempu aya riba e frakshon e koalishonnan den den turno. Por ehèmpel tempu ku mep tabata den gobernashon a pone e ámtenarnan a pone hopi preshon riba e gobernashon mep rais pa loke ta e e Rijkswet aki vooral el a intensivá despues di e covid i nos ta wak tambe e tempu ei avp ku tabata den oposishon tabata kritiká e Rijkswet Hoffe ku nan no kier Rijkswet Hoffe. Inclusive a bay un eleccion caminda cu avp a sali bisa den un debate nacional cu nan ta contra Rijkswet. Awe cu ora cu e rolnan a bolter caminda bo tin avp ta den gobernacion, nos ta wak cu avp Futuro a forma un coalicion y a nan si ta pro Rijkswet y mep cu tabata den gobierno cu tambe a traha na e bestuurlijk akkoord awor aki ta contra di e Rijkswet. Dus e konklushon ku nos ta trèk ta ku bo ta haña ora ku e ámtenarnan ora di sinta na mesa pa negoshá pa loke ta e Rijkswet òf en todo kaso e tempu e lening, nos ta wak nan ta buska kualkier otro instrumento pa por chantageá e gobièrnu na turno. PPA no a forma niun koalishon ku niun partido. P'esei PPA por papia, p'esei PPA por trese su puntonan hopi skèrpi padilanti i esei nos ta hasiendo aki na Hulanda pa mustra e politikonan, paso awor aki nos tin politikonan nobo den den Tweede Kamer, pa mustra nan ku papia tokante di e historia ku nos tin pa loke ku awor aki a kulminá den un Rijkswet, pero tambe pa mustra nan ku esaki na plaka chikí mustra nan ku esaki ta boikoteá òf e ta e ta mina nos staatsaparte manera ku nos tene na diesnuebe ochenta i seis. Pues all in all e ta un hopi bon reunion. Nos nos a keda puntra tambe pa loke ta e insistencia di un Rijkswet riba financieel toezicht riba Aruba. Pakiko esaki? Si nos ta wak ku Aruba ta bayendo bon, nos tin un surplus, nos ta wak nos schuldquote, nos nos debe riba nos entrada nacional ta hopi mas abou. Di 117% el a baha te na 70% i e lo bai sigui baha den e próksimo añanan. Nos ekonomia ta drei. Dus pakiko insistí riba un Rijkswet? Anto esaki ta preguntanan ku nos a hasi òf nos a tresé padilanti na señor Don Seder. Don Seder tambe a trese sierto puntonan padilanti pasobra loke PPA semper a bisa, nos mester uni. Don Seder tambe ta trese padilanti ku wak bosonan komo parlamentarionan mester uni i saka komo un frente pa bai padilanti i bisa Hulanda no esaki ta loke nos ta komprometé. I. Esei pues ta señor Eduard Pieters kende a duna na un impresion cu e posicion aki a bay, aunke cu mester bisa Don Seder no por haci ningun promesa na e momentonan aki, el a mustra su comprension si pa e situacion aki cual PPA bini cune. Y manera nos a bisa tin mas politico tambe di Tweede Kamer, miembro di e Vaste Kamer Commissie pa Asuntonan di Reino, cual señor Pieters riba conversacion cune. Y por ultimo tambe nos ta bisa cu nos ta kera cune na Tweede Kamer despues cu el a bishita señor Van den Brink, na momento esey ta un miembro di CDA, Christen Democraat, y ta pa prome esey ta den Tweede Kamer. Laga nos scucha na ciere anto e impresion cu señor Pieters a sali for di Tweede Kamer cune despues di a bishita esnan tambe di di CDA. Esey ta tape number tres, e ultimo. Despues di basta ora di reuní akinan na Tweede Kamer, na Parlamento aki na Hulanda, mester bisa nos ta topa un Edward Pieters di miembro, mester bisa frakshon, lider di frakshon di PPA, bastante satisfecho ora ku e por a reuní ku su koleganan di e partido derechista PVV aki na Hulanda. Ta p'esei mes nos ta aki naney dilanti di Parlamento di Aruba pa haña e promé impreshon di señor Pieters. Señor Pieters, kon reunion aki desaroyá? Kon a bai? No, e tabata un tremendo, e tabata un tremendo reunion. Nos ta kinana na Tweede Kamer na Hulanda. Awe nos por a reuní ku dos miembro di Parlamento pa loke ta e partido PVV. Un di nan ta miembro tambe di e komishon fiho di Koninkrijksrelatie. I pa nos tabata un un sigur un satisfakshon ku nos por a trese atrobe e informashon. Ayera nos tabata tin reunion ku otro frakshon, awe nos tin ku nan. Nos por a trese e informashon pa loke ta trata e nos position paper. Pa pa PPA e ta hopi kardinal, hopi fundamental loke nos konstitushon ta para p'e, loke nos staatsregeling ta para p'e. I awe trobe nos por a trese e mensahe padilanti ku nos no kier ningun forma di uitholling di nos budgetrecht. I esei tabata un mensahe hopi kla i ta p'esei mes nos ta bisa no na un rijkswet i pero banda di esei tambe nos a splika tambe kon nos komo pais por para garantia pa nos por tin nos propio finansa na ordo, pa nos por hasi kosnan na drechi. Anto esaki nos ta bisa ku pa loke ta frakshon di PPA nos kier pa nos bin ku un begrotingskamer, un begrotingskamer ku ta hiba e kontrol. I awe nos a splika tur esakinan, Godfried, nos a splika tur e puntonan aki ku nos tin un begrotingskamer kaminda ku e begrotingskamer ta wak tantu pa pa loke ta e jaarverslagen pero tambe pa e begroting i prome ku e yega parlamento duna tools na e parlamentarionan pa ora ku bo tuma un desishon bo ta tuma un desishon bon argumenta. Mi mester rektifiká akinan ta ora ku el a sali di e reunion ku e dos miembronan di Partido Derechista, PVV, kual ta señor Elmer Vlotters i señor Tony van Dijk. Einan tabata e kombersashonnan ku el a hiba i el a presentá kuné tambe su paper. E e plannan ku partido PPA tini pa bini ku un begrotingskamer lo ga bin ke lei di Hoffa. Un otro persona ke el a bishita tambe ayer el hiba kombersashon bastante largu ne kaminda nos no por tabata presente ta señor Andy Lee kende ta miembro di Raad van State aki na Hulanda. Mañan señor den fin di siman señor Pieters lo regresa bek Aruba y naturalmente lo bai tini reunion mester bisa riba e tópiko aki tambe tantu den su den su partido el a bisa nos i tambe el a bini ku un par di statement algun punto tambe den parlamento na Aruba. Ami ta Jorge Tardo, 24 dot com i Enfoke for di Den Haag, La Haya, Hulanda. Danki Godfried for di Den Haag, Hulanda. Nos a keda den kontakto ku otro, tresiendo kobertura di loke ta trata bishita di por lo menos un miembro di parlamento, pero tambe Huntu ku señor Otmar Oduber ku ta na Den Haag na e momentonan aki reuniendo ku diferente frakshon pa asina vosiferá nan opinion, opinion di nan frakshon pa loke ta trata e e lei ku nan ke kambia aki aya na Hulanda. Tin dos or mas 21 minüt. Mientras tanto nos ta bay continua, mi kier acorda bo riba Lycro Engraving. Si abo tin un ser kerí cabay prome cu bo y e ta derá, naturalmente bo mester tin su kelder, su graf Nechi drechá. I esei ta Lycro Engraving ta hasi esaki. E e plachi dilanti, e plakat dilanti ku nan ta pone ku e nòmber, fecha ku a nase, potrèt, fecha di fayesimentu, etsetera, tur esaki Lycro por hasié pa bo na un preis spesial i ku bon material. Tambe, Lycro ta yuda bo pa drecha ful e kelder nechi nechi, pa un di kresementu di yerba ku kiko, ku krakmentu, etc. Tur esei nan por hasi pa bo. Nan number di telefon ta seis 99 sero kuater 95, seis 99 sero kuater 95, Santa Cruz 32 sei unit kuater. Esei ta e adres ku bo por haya nan, pasa libremente i nan ta kla pa mustra bo Tur e trabounan ku nan ta hasi. Primito pest control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Primito Pest Control. I bai na nan kiosko na Dakota i kla bo ta keda pasobra nan t'ei kla pa yuda bo ku tur informashon ku bo mester i e Insektisida perfekto ku bo tin mester tambe pa kaba ku e molèster di insekto, komehein, karpata, fruminga, kakalaka, raton, djaka, etc. Bai na Primito, laga nan yuda bo. Hunter Security ta e kompania di security ku ta duna servisio di security pa hotel, pa banko, pa kondominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services, tur esakinan. 741 01 55 e number di telefon ku bo tin ku yama pa asina nan atendé ku bo petishon pa trabou di security. The Movies, Kordando bo ariba e peliculanan cu ta on, e upcoming movies, You, Me and Tuscany. Esey ta peliculanan cu ta on ariba e pantayanan di The Movies. Nan tin tambe e Mario Bros, cu tambe ta un tremendo pelicula. Ke men probecha mesora pa bo mira bo peliculanan aya na Gloria. Tambe Fisherman Hut ta warda bo, bo come dushon bo. Un arroz de mariscos ta warda bo. Si, anto e filete pisca, sabonechi fresco, ah, jampou fresco, tur prepara pa bo saboria. Apart cu nan tin nan restaurant riba e strip di hotel enanan, nan tin tambe dilanti riba beach enanan, dilanti dje hotel, Un kiosk tambe pa bo pick up bo ceviche y bo mix seafood cu nan tin prepara pa bo eynan mes. Esey ta Fisherman Hut cu ta warda ariba bo, tanto na beach como tambe riba e stripnan di hotel. Lee and Sons, Tende aki, Shop Smart cu e tremendo ofertanan di Lee and Sons, valido cuminsando ya caba for di awe djabierna te cu 23 di april. Lee and Sons Pa bo spar ku Fun Miles i redeem esakinan pa bo produktonan favorito na Lee and Sons. Pasa bishitá. No lubidá ku nan ta habrí di djaluna pa djasabra di shete or di mainta pa ocho or, djadomingo nuebe or pa tres or. Esei ta Lee and Sons ku ta warda ariba bo. Buska tur bo kosnan ku bo tin mester, fruta, berdura, karni, etc. Tur kos pa kas ta aki bo ta haye. Kas Bon Taekwondo Cup Kere kòrda bo ariba e qualifier pa e First Ultimate Fighter Cup 2026, dia dieseis di mei e ta bai ta Sentro di Bario Brazil. Pa bo no lubida. Laga nos kontinuá, kòrda bon kampion ta habri te ku tres or no, pa bo bai buska bo piská djampou tin pa bo, djampou ku pargo, si, mulato tambe, fresko, Tuna fresco tur pasa busca di bo y ta bo ultimo chance pa bo like and share tambe. Ultimo chance pasobra despues di esaki nos ta bay saca ganador. Ainda bo ta na tempo like and share e Facebook page di 24 ora cu Enfoke Live pa bo gana premio. Manera bo ta wak tur e premionan kinan. Esaki ta loke bo por gana cu e like and share awe di Enfoke. Señora Milene Aristi, Arist, Aristumen. Aristumen ta seka nos dikon pasobra nan ta un organisashon haitiano ku ta hasi gesto na hopi konan pa yuda hende, pa hasi pa yuda. Konta nos, bosnan ta preparando un biaha mas ku un otro evento. Sí. Konta nos. Mi kier a saluda tur hende ku ta bai skucha nos awor aki. Nos. Ana mas dilanti. Sí, awe tardi nos ta kinan pa invitá un biaha mas na un evento ku nos ta bai hasi. E ta un fundraising pa e Fundashon Busta John Aruba. E ta, mi ta mira kinan ku tin un Fundashon Busta John. Kiko ta bai tin, na unda, unda ta bai tuma lugar, ora, etcetera. E lo tuma lugar na Koningstraat 46. Esei ta na playa mes. Tur hende sa unda ta keda Fruteria Vigilio. Anto e ta hopi serka di djele. Esei lo tuma lugar djadumingu dia tres di mei, dies or di mainta. Nos ta habri anto pa e barbecue. Nos ta bai tin un barbecue tambe. Esei ta sali diesdos or. Diesdos or e barbecue ta on dia tres di mei. E ta bai tuma lugar na Koningstraat 46. Anto tin otro konan tambe ku boso ta bai tin tok? Dia ku boso ta bai tin paña of ki boso bai hasi presis? Sí, nos ta bai tin e paña pasobra nos kier a bisa danki na un par di luga ku a yuda nos haña algun kos di donashon. Nos kier a bisa danki na La Moderna ku a duna nos varios kos nobo, sapato, jeans, paña. Tur esei nos ta bai tin nan na benta na un preis hopi barata pa nos por haya fondo pa e fundashon. Anto nos ta bai tin komida tambe, esei ta e barbecue ku ta sali diesdos or. Ok, anto kiko e intenshon di boso fundashon ta? Nos t'ei pa yuda hende ku tin nesesidat, akinan na Aruba i na Haiti tambe. Esei ta nos vision ku hopi hende ku tin mester. Anto ya tur hende sa historia di Haiti kon kos ta bayendo. Nos t'ei mas tanto pa yuda nan tambe. Hopi bon. Ke men esaki ta un invitashon pa dia tres di mei, diesdos or tin barbecue, bintisinko florin, un kos bon poni den tayo i tambe ta bai tin kosnan na benta, paña nobo i otro asesorionan ku nan lo tin na benta, ta nan pa rekoda fondo, pa nan rekoda fondo pa yuda esnan den nesesidat. Fundashon Busta John atrobe nan ta aktivo ku otro aktividat mas pa logra fondonan pa yuda. I un biaha mas, bos tin ful un team prepará? Sí, nos tin un team prepará. Anto esei tambe dia dieseis di mei, ku ta dia, normalmente nos himno i bandera ta dia diesocho, pero Di mei? nos, sí, di mei. I ora nos ta bai kuminsá pa dia diesinko kaba, nos tin futbòl na Dakota. Anto dia dieseis nos tin festival di Cultural di comida, musica tur esey na centro di bario Playa Pabou y diadomingo ya cu nos ta cualifica pa mundial nos ta bay tin un desfile pa mundial di Playa Pabou San Nicolas. Esey ta un parada? Sí, e ta bai ta un palabra pasobra ya ku nos ta kualifiká, nos ta kuminsá selebrá. Promé ku nos bira kampion, ya nos ta selebrá kaba. Esei ta bon. Esei ta dia diesinku di mei? Esei ta dia dieshete. Ah, dieshete di mei. Aha. Dieseis di mei ta un selebrashon kompleto esei di bario Playa Babou. Diesinku ta futbòl aya na esei di bario Dakota. Sí. Oké, esei di bario Dakota, no? Sí. Dia dieseis ta sende bario Playa Babou ku kuminda haitiano, masha dushi mes, ya bo sa. Anto dia dieshete nan lo ranka sali ku un parada direkshon pariba. Dal un buelta selebrando ya kaba ku nan presensia den mundial. Haiti den presensia den mundial di FIFA 2026. Hopi danki pa tei. Danki Éxito tambe ku na boso boso eventonan dia 3 di mei kaba boso ta kuminsá na na um, Koningstraat 46 Sí. ku kuminda i benta di kos i despues ta sigui dia 15, 16 i 17 di mei. Ke men nos amigunan di Haiti ta den gran selebrashon, den gran um, eh, aktividat tambe pa nan ku nan selebrashon. Sí. Danki Emilienne pa tei. Danki, masha danki na 24 um, ora. Nos tei semper pa yuda nos. Esei ta un gradicimento masha grandi mes. Nos tei semper. Danki. Danki. Éxito. Shono, nos ta bai continua cu e ultimo informenan, Pascal, of nos ta cu e ganador mester saca? E ganador. E ta ahí caba? No, no mire. Pero nos ta pendiente pa nos wak ken ta bai cu dos ganador cu ta bai cu un basket grandi cu cu e bebe, cu e come, ticket di loto, ticket di di bingo Aruba. Y cuando bon, e loto ta segun mi premio millonario, un premio basta bon. Sí, awe ta premio grandi. 1.375.000. Un co completo, un co cerá. Ke men, ey bo ta mira e premionan ku bo por gana. Nos tin e dos ganadornan kaba. E unu ta Juni Erasmus, Juni Erasmus i Lady Ozuna, Lady Ozuna. Si abo konosé Juni Erasmus, Erasmus Juni, manera ke ta skibí inanan, abo konosé Lady Ozuna, por fabor tuma kontakto ku nan tambe, si i bisa nan tende, bosnan a gana premio, bin busk'é aki na Wilhelminastraat, Layex Building, den Wilhelminastraat, pabou di ex warda di polis, schuin tegenover di restaurant Ke Pasa aki na Playa, bo ta subi trapi, bo ta bin ariba, nos koleganan tei te ku oranan lat di anochi trahando, wardando bo yega tambe pa bo haya bo premio. Erasmus Juni. Lady Ozuna ta e ganadornan di e premio awe cu loto y hopi cos mas cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Shona prome cu mi caba, cora bon, campeon ta warda bo, bay busca bo pisca jampou, bo pargo, bo mulato, bo tuna y picuta tambe segun mi tin, asina ta bay pasa campeon un rato busca bo pisca fresco. Nan ta warda ariba bo te cu tres or, si bo yo pica tempera den su boter, nada mas duchi cu come pisca fresco E weekend aki na cas hunto cu bo famia. Pascal, ay, awe ta djabiana, no? Sonchi dushi pa bosnan tende. A bira dos or mas 32 minuut. Danki pa bo sintonia awe djabierna. Y nos invitacion ta pa bo sintonisa nos djaluna na e mesun ora y na e mesun emisora. Bai poco poco den fin di siman, bai poco poco den trafico, paso djaluna nos ta conta cu bo trobe. Y awe ta dia di bo mesa. Grill 21 aya na San Nicolas, net dilanti BSL Laundry. Bo por pasa saborea bo bo grill awe djabièrna i kòrda tambe ku awe te ku diesnuebe di aprel kompetensia di karting na Bushiri Karting Speedway i nan bo por bai tambe kome i pasa ratu dushi huntu ku e muchanan. I tambe si bo bai na Frutaria San Domingo probecha pa e tres awakati pa dies florin bo meta skohe esunnan ku bo kier. Bo ta e parti mas ariba ta un tiki moli, pabou ta un tiki mas berde, ke bo tin pa come varios dia. I tambe e e e frut e fruta granadillo ku tambe nan tin einan pa bo masha dushi mes, hopi juicy i tambe e burnernan di stof ku tambe tin ta warda. Aruba danki, bai poko poko, nos a stima boso tur, nos a toma nos a topa djaluna ku Dios su poder. Aruba bo ta kla p'e? Un biaha mas, Baki den Bario, 25 di april na Pia di Hooiberg. Nos ta warda bo for di shete or di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por depositá esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Servis bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa Norte Bon Tire. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.